Wana fai ona awina atu le polo kalame, ale awa uli mafufunga mua. Ona o le lango malosi ale Galaxy Childcare. Vili mailoa, le o lua tasi, o valutolu, lua fitu, lua iwa fitu. E resitala aila walo. Filanga ngai fa tala fa tulu de gang ole woli le sunga fuel de ya so tolu ole ba si no mati ila mai momlo fa funga sa moma lo le sui fu maria e ma le langi mama tek me lo to sui fu ma lo ma tu ne yola le nei fo I va so fu langa te le de masina lo na tolu ole to sanga ma lo le fo lang ma lo le sai e ma lo fo ile tawa tai lo to pa ia lasi e lenga te tono di si life pe fo ia tro e mau fa talo fa tu ile polgalame o le woli ma funga mo ia te o e fa wa wira ia le tua ala radio samo tasi lima I tolu a mo ile de fo I va so fo suinga mali o le tawi au kila ni nei pe ona langona ile tau sau le ti Josina Malu e le o se Malu tele o le menta o le fa si Malu e le ma lili tele ai sesi ai a fe o le malanga mai sa moa ia va ai o nei te wa tu I o le Malu ia ona e fa le ton wele fa malo antu ile tutua telinga ia te pe le ton ma tanga mai le town ali la se io le sitting me le bawantu fa before il sungole o ia to vai mal fa le tu ia Natasha o le Malu o le tao le jo ono fonga bua po se manu le tanto fenga yense io lia ia le tu lai fai le fia na nei ma lo le fa le faiva ma lo le sai ma lo fo il novo il de ya won le lus full family te o te ai le se full ma le lua Antono ye inisi o le o mautono po le ale me o tupu le fontanga ale pa le mede o sa mo e pe o la udan tu le mai le tao na le la a fai tele maua o le o tolo poina tau le manga o le fondo o le pa le mede o sa mo ia le afo se ia le tao an tao le afo le tu la iva e ina I matang pu foi ia o le ana langalanga ai foi fingano I le so ai se tem ona amunan tu le o le mafu anga tonu le na le ona tolo poina al fontanga al pal mene pe ona sa no ye le fonga tala yo nota e se tem o le tai ona le la yo le te la wa fi wo su e ya na we lungo le Facebook ma le YouTube for el radio samo ele ngante le o nanga al pal mene ya po le o nanga nai lungo al Facebook al pal mene o samo mala na YouTube o le ngai I umala valunga nai o tolo manga al fontanga ile tai ona le la Dalo si samar wi le fa ngol via sul pa ia ma mano tanto tro le sanga ia tu fo I monta longa le fa na we le ngante Leonisio Polgalame fa nga solo ia va pe fo I samdinga lo tu na la vai le lo tu le fa ngol via so ia le o le mo tu le na unga e ini si pika le to e kale si o le ka paka ia po tono la ta vale wala I va ko ngola ka vale le almena tele ia oi e telu yon fansana e lo tu ne men manta la Facebook I tono la ta vale e oi o le si vaenga anga la vea I fo le manto e kale sia o le mele o le lava ka paka ia fa fonga le mai e fu le sono telo no antu I le mele fai e te fai anga I le falsa e al wantu e paka se e le o se mata fai o ia le da stangata po le kale sia o le tau mawhai fo I le a mea e sefe mai oi e le o se mata fai oi na le kale sia o le tau mawhai e sefe mai oi le maua sautiken le anga fo ia utuai e tu fo ia uia le lotu mai si mau tanganta e su ea po fere me mo ela tapaka ona sa varivali e tu la ia le se I vangnai ia le toi ina ma le lo matua o na fu ia ma lo si tanto ia avtaval drop le toi ina ma le lo matua o le farsa o nga sau le o sunga le avtaval ia lu fa le fisa ma lo le ia algo e ko e paka le le tavale ia vo nei paka fu ia le o le ia tanto pepa fu ia mo ila tu le to le malo sultino ia ona fa ngala ia le ala nga o fa no so o ko mumu le va pe na be fa ingi me o lo ko le la va ka paka ala fi si ala ke mi nga ki mari fu me lunga te sa ni le lo o
ua amakang kau fiolono la o vavea la fui le mara o vavea lu frsa ona mela le wei e ka ngia kua ona le maupaka ia ka kiri fia pakara kongo wai vavenga poloka ila ka amre kongo e mangi ia lungo la ule tele ia e pakale le ngela tamale e vavi fui na tanu wisi ai le mo mai fui ka ika ele wari ia mai whakarango ka ika kongo frsa ia ai ole tulanga nai pi ole ye ia abisi ia to inga ma fonga fui le e ke manga ava kur frsa fa ku le mega e pakaila ka vale irian iris frsa nga oi ole frsa mo tanto uma ai vai a fa tu sana tanto vavel frsa e pi ole vave meia tanto te na i le olanga ne yana vai le te le olona isi senga te le olona isi senga e ma fu mai le ia ona me tanto te fifi e ma me tanto te ave iai i le fa mo mo le stulanga vole no te vai ole mele ole fa tonu fa kala pelo ia vole fa kala pelo aga ko mea fa tonu ma le no to anto e mu e le un langa e vole fa hiro ko nga me vole nga fa ma ka osia ia nga umangile ile ai ma se mea o nga le se mea ka wa a tanto e mawai fa i ngola vai aso te le ta longa ina fa tonu ina ma fa nga solo fo le fa i ngola vai aso ia yesting ona tanto wanga i tule i ole se ele vai ona wanti lus fluiva me do te te nei sfulua tau tu hala radio samo mai au kilani di sila fa tala van tu le ringa wol programme ole wol me funga mo si o lieling tu lai fa ile via fiana nei su il sema programme nga ngai fo faiva le an tau pe se ta savea no faiti tili me ane yengo ngolo mai. Oh no, oh no. E a fua mai maunga me sao falongo ai. E a fua mai fo I maunga le pule la o ai. Ai a fua mai oile bele mena o momo o ai. E pe ofisanga o le savili ma mea e tutupu ai. Au le alofa na o alofa nei. A wai le ai na vases wa tu salilo la le lei. Le la au tu tasi pe o le funga arasi. Wama e ule matalasi o yo ta ua wa tasi. O le wala fo ina lo manongi baby. Wa tau sueni manu fe ai. Fo le mili a wawango tolo la o mai le pongi sa wa tau ufi e ma fo le lei ma fala na ofia tofo le matango fi ma salo ai wanga lo sunga le fai ngo fi wa o wi lo le nei e ai le pelu mama ai e tu fa mata la ole tu mai wala vai o pule o la o bele pete musu wa le fua te lulu e le to e fua mai le fua te lulu e vale ai lo ulu se savini angi mai ta umai. Oh no. Se heer de bosse thee, nou le koefie zie die ole maar fau Pi ia maak ja oe poke va a kau o mo o bia se fuala au o mai kala manga se valu se ko ai mangaku fainga kawa e alu e ku umai o au o umi ole miki le ma fai o nga fafang ka ika wa valea fi maua o se ea fi maua se swing o le alo fa a pea o lo au de le ua a vea ma mika mikanga pei o se mori ua susulu mai le ava se fa fea o mai o ele pele pela pe masele fai kikiri mahava kafi e se ai uma leanga e ku mangile lei kalela vasi sila ile kele o mase lilo ile langi mo se fe sosoangi e maua mai le kali pe ai afuma e kangi le se fai ka o nga fa mala ma fai mai ti o lofa ngei o lofa nga aya se savidi angi mai ta umai. Oh no.
Whaafifanga I le rivango le awoli maria Mr. T ma BNB Tana pe ora whaafunga GL Manu le turu mai le Kela Records le rifo ia awoli le asunga fua fifila kango le mo le tanto filo inga le fionga le li pule le tautua ma la udanga le Digi Sal le talo fa voucher le Pursuit40.com ya toa fo ila le udanga fo le TL Marketing le fionga ia le opepe tale lene ua fia se uso ya ua koiki kia vali ele fa ya e pangalia ya ua laki fo ile kongi kupu le farita lo fa malo so fu le pepe ya so fu manuia la ftalenga fonga mua e pola ftalenga we se manu lo tula I mai fo ile nei oli a stai fo ile a tautua o lo fanga sol ya wa fo ile long po ile no le malo se tatu watnu ya pola sunga fo ile Aita yo le au malo sersifi wa va aya tua wa se la vale le alu se to au le nei tau sanga ya talo se ya tau la wa fa moi o mato yo le mato champini tau sanga te nei o le wa ya tu le mama fana sa yo le pa ya ai talo se to fa moi ya tau la wa fa moi nei tau sanga e se le tu lu to ne se wa ka fifi ma ia o le foko a maka o le amele a pe si ku mai ba ko si ma ko fia ka si ma ko le o pepe fa mo awan me na ofici ai ya o le wote atu ya si o dia mai le lo ya matang ya ma lo sia le angel matang ya ai ya o mai foa ya wa file mu foi ma volto ya le foto ta no mai se mato au ya paual me fi lo nai pau nai tu ya yo o nai me ia na fo ai fo foi yo ya wa fu single toilan ya ma lo paual me ia a faila u pule fa so e ma tu ane ia tu ala tai lo ta ma mo yo ya o sta mana ta ban martalong Bilik to online me tele do polan me tu foi a se video tu forma e fai ma shaki ma po okay Masalo au toi fo ia whainga luenga pēa. Malama fo le la ka whao vale la kou ia ringi kausang. Ea, pau ala tangata mai ia Polivia, ia tautua. O le taxi tele el malo New Zealand. Malo toi. E le uso fo ia ox. Le enga le solo. Le sunga le ola fo. Komisina ole malo New Zealand nai la lo tonga o sa le yo ya e de fai mo vi volta po inga ale fiong komisina yo hai komisina malo New Zealand dat cook ya ole sui malo si fo yo le awale al hurricanes ya a malo lu fo ide le fiong la komisina ya pa o malo si telefo se mato aule Pau tu langa le tau po le fo i men mato au feo lo rato tele le mato au manunua. Ale lo pen au maota fa fa lo. Te ko le ngol street fo le fonga mua. E lo pe o ta wa fa ina mai na wa lo va ya tu le o tau piki mai ta mi 120 le au ta alo mal propisin le ya. Si la fiele le ya o le la mua fa pena e pe lo le mori ya nga wa lo mala wa. Ya malo va tanya la pepe au te loa o le vana afo na ta pena la ufioga ia mal tanto nanga foi ale TL Marketing o le mai tawatu ya o le foi o nanga fo wa fa bela ona mawai le fa ma venga ma fa fingo fie foi ya ona fa ni si tulanga sa le ma fa ona fa tino mo mai to tonu ni usila ya wa la vai le tua ai to malele le tanto turu isamo Partaia a suman para ftalenga fonga mua ya pe ya na pa la lo foila material fenga pa anga al tatu company al TL Marketing ya male company al Bluebird isa mo lo no winga ya o le fayo na esa o il tatu office mangele ele vai no mo foile ele a moto sa mo lo yeta to office ya oina e ma fayo na esa male oka mai lauka muta mai sa mo fai ona matou fai a toa al tau ole okalena mai ia ma fa pe foi ona fai ona tongi ia ine te leto e tau popoli a ile la foi no tu pisa mo
le mawhai ona mātou print ia matu watu lava i lima materials uma le lisi o materials o le tau ia mawhai ona tongi nei New Zealand ia na ona ifo lava ka muta ma le au whengaruenga ia e piki le oka i Samoa ia pe mawhai ona tongi le kiliwaina ia murisao ia ona winge te re toi tau popule te toi malanga i Samoa a mo whai whatau e la whai ngofie mea uma ma o tala fie foi o tato au whengaruenga le unga lua tu whenga paanga lea ia o longa lua tu e foi le tionga ia te tia ki tiona te tia ia lua so fitu tau sanga o whengaruenga le tato Bluebird i Samoa ia le fionga o le whetalai ngā te tia ia o le ala o tau tu atu nei New Zealand no winga i lei maso mea te popole o le awha malama uma tu ati tia ia vaenga uma le oka le te sau maoe ia e a whai fo e te su mai te reo mai wale lei po ane tong whatau ia la mwhai na soson ia tu te tia tulanga na a whai o le te sau te mana o na whapea mai se o le mato whale tele fie whai ia po se whale tolu po tu moe ia o la mwhai o na whatau noa o matulanga ia o lo sosoani mai foi tato au ka muta le Bluebird ia malato insinia e mwhai o na tu whatasi se ata o lau ngā wenga ia ma le tau atoa ia mawhai leo na tongi nei le ala vatei mea whaatinoa nei tau sanga o lea wa ile a wala e whaatinoa ia ele ngata whona whongamua ia wa whaifoi mātou whainga paanga ma le tātou company a le Samoa New Zealand Finance o le company o lo mwhai na finance ai foi ia tau o loa i le Bluebird o lo nuwina a whai te sau whailau whaatau ia ai te manao e apply so finance ia o le fo watala le no em fai ona matou tu atua lau quote por tau lau fatau ia ona ia nga ile tato official le Samoa finance nai manukau i te tonu le Westfield Mall ia em fai on fatata no ai lau tarsanga ia pe em fai ona finance lau fatau o au nanga uma ia le fon fatino pa fai ngofia ia fai ngofatau ia male tongina ia ma le sefe foi o imi whangamua. Leri, ma lo whau taia, ma tango fia foi lea, o nanga whaua, le pepe foi lea wale wha ma venga lea. Ia mo le pa ia ma le manu le tātou. Toro o nawe e le tātou penga te whai langi, le alfa tidonga le tātou o nang? Ia, o le tengi nei em whai ona a e fia whaafsota i mai le tātou ofisa. Ia, anga im whai ona e wala au mai le o lua tasi, li maono tau tolu whawha, o lua tasi li maono tau tolu whawha. En by fana e-maili mai i le info@tlmarketing.co.nz. Ia, pe te su mai fo i le tātou ofisa i nei le moto Samoa i Mangele, ia, o tua tonu lava le SAP, ia, o lo iai le tātou ofisa i nā, ia, o lo mwhaiona whaangai o ia tuai a tātou whaatau uma lava mo le Bluebird i Samoa. Lewa amatalia i le aso le nei, ia leile walau mai, ia mauti neo ai, ia lo avanoa la fionga o le talai ngā tia, ia akitiona, ia, po le uso foi, ia parataiso toi vau, ia o la ua ia o le tātou vaenga le tātou sales, e mawhai ona e wala au mai, ia mawhataratan noa au mai, ia whatau o rofi whatino i le Bluebird i Samoa. Ia, o se update le nā le tātou au nanga fau lewa a matatu, lea foi e mwhai ona o whatasi ma le tātou Pacific 40, ma la tu talo favata le me fai foi na tu tongi fatau i Samoa le tele faloloa ia ma lo me fai foi na tongi le tato cash power ia fa pena foi tato pilio vai Para o tanga pepe nei te wa yeni si fa balantu lo e fi sa do ia le i tulu ina le tato filo ngel so ia ana tu fai loa toi la tu il fa manuina tato se io las for relente nei fonga mo e pe ona iai la tau olo anga vaa i whapitoa le toi fo i o le whanau lea o ngal tātou titi sau ia lea ua mwhai ona i anga vaa i pe atu tongi lau tapa apluas fukta la pe si le atu lunga le online ia pe te whaataua mai fo tapa apluas fukta la mai whaloloa ia mai tango lava e whaatino le la foina ia e anga vaa i fo i pe a wha pe te whangaina tau tua le ClickX ia e la foili se le ni anga i numero titi sau i Samoa Tonga Fiji ia whapena foi Vanuatu al tātou sei las farelente nei e le tātou entry na whatau online o le swafa po le email lo o aluai o Elisaia
si iva e saia si iva gmail.com sa lafo taupapili fitufituono lua valu fitufituono lua valu manu malo le lima sa lautala New Zealand ia na foi ia le seleni sa lafo sa mo le fitulua iva o fafa iva fitulua iva o fafa iva ia sa faungai le ClickX ia o le ngolo o le stala ile account le ClickX o alisi se ngafo maua foi le lima sa lautala New Zealand mo ila toi Australia lu foi tatu entries family in Australia o le tapap sa fatul faloloa mana foi le fitulua o no o valu fitulua o no o valu ia o le numera i Australia sa faunga la foi tapap o le o fa lua fa fitu valu o lima iva o fa lua fa fitu valu o lima iva ia foi le entry o le tangata i Australia sa faunga le ClickX la foi se le fitu tolu o iva no fitu iva fitu tolu o iva no fitu iva o le swafa lo alu ele tatou account lea fagamaa misa e Australia o foi le lima se lautala Australia ia o le atu e faia le isa tatou seʻi le asfareli nei ia e fagata foi tatou entry si le po la stofi i le taimi pe ona masani ai ia manuia li o te uta mafai votoe Tai. o lenei aso ia oi lea taalo malauau ao matou le la o mai ele au a mampis lea foi na malo laki e le tou au le aso fareli luma atu nei Ia, o le aulela wha ua wai pia mātou ko le ninga o le neifo i tāmuru sanga. Ia, o le aulea le drua. Ia, o le au le drua e le tamai tau atu fo i le liei. E malo lo si e mana ia, e malo spupu le pepe, o lo no inga, whengo fie fo le tānonga na whai ungo le neiva yesu. Ia, mana tua e iei au ua manu malo e le tua. E tausanga tēnei, mamisi tausanga i tua atu pe iei le Hurricanes. O le Crusader. Ia o tōn tau whaina foi le tua. Se umono walu le tu rewind no mai tua tapes pe moni lau sa noanga le pipi. Talo sia ele o pipi i wha maumonga na tulanga wale blues. Ele whai inga le tua talon wha vai me le tua. Ia. O a fefe uma fiti lai o i fiti. I fiti a ta alo tau au. Ia, pa tele news o mon pokalamu nei aso. Ya, no fangele tua ya, pai ho duty mo fise fa poponga. Ya, pa dia fo ile pai aso asa. Ya, mai tasi pe o dei sa, no le jonga ya la pe tala. Lene, ma tu tua tala ina le so le tu ala TL marketing e mo ina il mo to sa mo do fangolo. Yai, ya le afo i digi sal ya before ile o danga le pacific40.com. Lo yai ya le pepa tala lo o le tala fa vancha. Tongi so se tu lo langi piki ya i fa lo i sa mo. Malo soy fua, ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo, se kia Radio Samoa. Lava, lava.
e te whatalo whatu whapoponga le tātou por kalame lulu tau mo oe. I le whapoponga le tātou por kalame e fia whaitau ina e mo oe le mareko e sulma le rua ar whai upe tau sfuru. Mai le tala le mareko. Ia e alo fafo i le ali ilo watua malou loto atoa, malou anganga atoa, malou manatu atoa, malou malosi atoa. O le autua le lui tau mo oe i le nei vanga le tātou por kalame. Aua nei muta le ola fia o ina. Ioe. Wa ese le vai tau le nei wa tātou iai. Mai le vai tau le luas fulu po le tau sfuru tau sanga o tōna iatu. E le tutusa mea sa tātou whaonga i nei nā vai taimi. Ma le nei vai taimi. E le ngata i ta avale, o telefoni, o tūlanga i le whaate kolosi. I le nei vai tau. E te tau ai ona tātou nau, i awa o ina le leo tātou mawawhau. Ina ia awa nei tia ina tātou e leo langa. Ioe, awa e le mawhai e tātou mātua, mātutua. Ona toi malamalama whaanga i o inga, o le teko no losi le vai temine, se i wana awa e vesili i lo whanau. Ona wha malamalama atu le etu, ai aleila sofia o la ho ina, i lau whanau. Ele foi lá mamla mai vaanga fa pena mal mele mana o mia ele tua e pe on feta lai sau no ai ele daturi e lo fatu ya te ia malo loto atu fa pe fea ina wei e fia te fa longo ila na upu e o inai o le awala e fatino ai lo fai ati fa pena foi lá so ifuanga male o langa le nei a fai e muta lo fiola o ina le temisa e a ongai e te lenga fatia la le savalinga whaawau i le voitemili nei, i lau au nanga, ia e meise o lau tautua e le ngata i le kālesia se whaalau puluputonga. Ia whapefo i tau singa o le ainga, ma lau tautua le atunu. Aua ne muta le ola fia o ina, a monuia le atua e lau whaafonga, e nei vaianga o le tātou por kalame.
Malo fonga sai fa tala fa tu tapo inga le tunu ile nei foi tula o le uli tala mola fa fonga mai tala tumua. Pali Helen Clark. Wa fa mafatiina Europa Donald Trump to e fa mtalaina le tutu fo fa va malo sim tia. O se riso tula fono ya mi on fa ngani o fa sa ina mai fa pui o ta ua. E ia isa nga luenga stapo inga me le ponde. Talonga. So ina le Warriors le tua inga le fa ulima ona na fa ya onga lango. E fa le wino ne tala. Fa fonga. O le tamatai pa ni mo mo ni Sheila Helen Clark we fa lia. O le tautolu fou o whainga malo wha avao malo o iei nei te malo lo fia malo los. E whaia whatununga o se mea matau tia. I atunu Europa o i longa na mawhatia i a inga whatino wha avao malo a Presidente Donald Trump o Amerika. O Clark sa talanoa i a Guy on Espina o le porkalame of Cinematali po le Q&A a le television i sila le aso nothing. O le mata a manatu o Clark o whalia e pato alua so talo na mai ani whina ngā Presidente Donald Trump ma le Presidente of Ukraine, Volodymyr Zelensky, e le tonu o le official Presidente le Oval Office i Washington. La tamai nei fito atu e te liu mai ai le conferenissimo le puipuinga i Munich, ma wharia e Clark. O le anga i atu lo langi o iai i le Presidente o Rusia, Vladimir Putin, Trump o Amerika, Xi Jinping o China. Mo le whai o whatununga, o leo se tu ai ngolo langi lea, o le tōtelo i tātou e mana na o e whia no whai. Ma ia tā wai e tātou te mana na o e tilo i se tūlanga e tāo wha ia uma. Se tūlanga e tele atu se wha vai lungo tūla whanu wha wau malo. Tau si sia ia tau o tingata. Tūlanga le leimo whatua inga, tūlanga le leimo ati nae. Ai o nei uma vaenga o whata atia e au tafa. O no whata te ingo wharinga fou a ta malo loa fia malo losi. Sa tilo Clark, ina manatu whaali o Sir Alex Younger. Le ta iulu mua le officer spy o Britannia al M16. Fa pea. O so tanga fa va malo o le a le ino ina tu la fono ma le tele o fa la tonga. E faia feutana inga. Ai o le a ino ina te malo lo fia malo losi. Ma malienga e la tu te mali le iai. E pena e fali ai o se matua e matau tia lava. O le vevesi sa ali mai le va Trump ma Zelensky te uruai fe upo inga o faia le Oval Office le tala anga o fainga malo o Amerika. Wa langa ai ni atu ngalunga, inisu atu i ai Trump. Ili fia muri le pule te tua Putin do Rusia, ma Jinping senga. O ni silo se atu nula i titi wha moe tu la fono wha wa malo, ma wha la apura tonga e wha waina, e tau sia tu la fono, e pena wha lia e Clark. Wa ia ta o foi. O ta iulo atu nu Europa, sa matua i wha te ia e inga wha tino wha wa malo Trump, ma longo iai e awar wha long lango ia Amerika i so se mea. E teli tonu ia Clark o atunu au whaatasi ale NATO, wa iei nei se tūlanga lamatia. E le mai ai o le launga le sui Presidente o Amerika, J.D. Vance, i le conferenisi i Munich, le sai fasiringi ai. Pe o le au ngao Europa, e mo whaiona whatangaina iai, le puipuinga Amerika, se launga, la mawhatia tele ai ia Europa. O tamaiti a onga la iti tātou whaifao i a lātou pusa mea ai ma lātou loai, o lātou aia ia unga, plastic. I se mata upo pēna whaamatali nai le lātou urua onga, o se matua i matau tia lava. O le urua onga le Murchison Area School, Andy Ashworth, lai a whali ai, pe o le tusa ma le lua se pusa mea ai sasa pala yatu ila nā onga e pēna ofoina le company a le Libel, e whoringa mai e wha sora tu lava ina leanga. Ai o mea ai la suprali, sa i a whaamatali nai, o se matua i tūlanga māua lalo lava. O ia tā wai, o pusa unga e iei mea ai a tamaiti sa melt, o le ngati le ta ele o le pusa, ai o tā puni, ma melta i lungo mea ai. Wata sa awinatu ilalo minga le staff, o whailo ai, ia nei mea ai, o melt, ia nei unga, te tono mea tu miti aonga. Pukala menga le aonga, almarong sila. O se tomai tai sa spulu ono tau stanga le teimi sa whaia, ia te wha o lima i niami onga wha o ngari e seli i sa ngā lurue vata sim tūpulanga, wa ita tele, i le alofia e le ali i o le fastalanga e le perpipui. Atili ai le i te tere o rea mawhine o whale makazi. O toi tali o tu lelon ai ngai mele pone i le mai ai o ne i tā ua le whamasnonga. O i eila na ngā luanga le tāpua inga ale Uniting Church i mele pone. Ai ui lea, o lo te ena le tāpua inga i le au whainga a le whawhai ngā luanga ino whale makazi e tulsi male tau sanga Australia. E pia na whastalei mōri anga e lua o whaurima i a mionga whaungali ili ta mai tai. E tō lua ni lua visi mare whaan. Tala wina lona whasalanga i whamasnonga whaitu maru au ki lani na vastuluai, i le mai ai o le whamasnonga i ai ulai o le tusanga o mapai.
O se tasio tama tai sa pia i nei fa olima a fale makasi. Ta tala noi lo minga le Herald e winga i ona afianga o iai. Ono le soli tu la fono le tama. E peona ia susu ina i ona vai matua e whaapsuia ini tupe. O se vaengo se ana tau whaavalea i le whaaste eina lea o lea ten talvou. Ta whaaria i lea teine e tele atu isi tua inga peru silio na onga whaastanga ia pare makasi e le ima whai ona o le whaamasnonga. Te kionu lea maafine. Ta ia whaia mea uma e mawhai ona ia whaia whaastanga i lea manu matau tia po le monster. Ai a whaia leo whaalongo i le whaatinonga o le tula whono i lea whinaunga. O tua mai o loo iei ti ngā mamawhikianga. Ai wa tilo le mea o iei nei, ona ia talia lea o lea whaastalanga. A wa rea a avea nei mamaka uliuli leo langa a tua whare makasi. E peo na whaari ai lea mawhine sa i o iei le Herald, e lea whailo ina lo nei ngoa. O lea sa luas fulua no February sa wha salainai, e lea li whaamastino, Charles David Sharp, ia whare makasi, i le iwa masina ni whaanofo wawaia, se lau i tūlai whaingaru ngai whaalaburu mtonga tangtalo kele, ma le te iafe tā la tunyatua i la tōte o tasi, tā awhia i lana soli tō la whono. O se tasi o kone sinofo maulau loe au kilania le Dilworth College, o whaato ese alo ia nei tangata sa whaola tia mai ini sa wanga ia meonga whaurungali tuai sa whaia iai. I le whailo ina lea, tā la tō tanu mea, o lokaina, le anu iai, mo whaafikia ia nei sa wanga matautia, i le whaitau se fulu ma se fulu o tau sanga. O te mai tia onga tuai ma o la tuai nga sa tau awhia i le aonga i le stonai, e whaalongolonga i le whaato e senga mai le whono whaafoia re kolisi, le Dilworth Trust Board, e pēna lato whailoa, le mo whaia le aonga na pui o te maiki. O le te whono le asa o whai nei le no fōa le whono whaafoia, Jonathan Mason, la ia longo ai ia i la tau sa whaola tia mai nei sa wanga. O le lato a onga lava sa tuina i lato i lalo, ma le whaatinoina, ma le whaatinoina le lato kiute. I le whaatanga o nei mea matau tia e o ia i lato. I le suenga tu ma oti sa whaia le luafe roku tolu, sa mai tau ina i le se lau fitu ma le limo to mai tia onga tuai sa awhia nei sa wanga i le onga. E sa whailo foi, e ma whaiana pāsia ma le lua se lau tolu sfulu lau whainga to maiti, a onga sa waina. Ma nei sa wanga sa tupu mai le vai tau sanga le awhi iwi se lau lima sfulu, ma le luafe ma le lima. I le whai tau se fulu ma se fulu tau sanga, o le whaalafia nei sa wanga. I suenga leo sa ai ua nei le sa i sai o le tō sumaritaso le au whaingaro nga momoa le aonga, ma isi sa i eisi o tanga ma le aonga o whastalina i nei sa wanga tuai. O isi o tangata sa masonomia le whai o nei sa wanga sta panola, ia e le whatoa ia mōrianga. Whata tia ese le whon whapoia le aonga i le 5 miliona tāla, mo tutongi o taui, mo i la tō sa fia i sa wanga. O ni lo ia mo soli tula whono e tō lua sa wheta wai i se sa ngingesi. Pēra tau ona tau mo whaina te tono le potu e whai ai whaatala tananga. I tua inga o tau whai whele le solo nei le vau nei loia to lua. I le wha pewhiona i loa le me vesti. Ai po a tala safe pela whai. O se loia e maua le mai soka sa tau mo whaina lan sa ngisi au pēsa na maro longa. Sa e tua iai o le loia sa tiute i le aso po le tiuti loia. Sa me vesti atu tono le potu o peo se me ola ai bao ua matala. Mo fau e atu ia te ia eru e se mare potu. Ai sa whaarere te mai ta iloia sa tiute, sa fisili le ile iloia. Ai sa musu e rese, whai ala whonga whaanu maluma, ma ona manatu e pe ole o oele tine telefon, e te mo mia, ona e loa na whaalo alo. I lumo te ngate te tula iai, po wau clients. O le whea upo inga sa i ua nei, i lumo le li ofisa to ilo whai jo ngā loia, Fraser Goldsmith, le sa ia whaari ai. O ia loia e tōlua mātua, e langolongo ina tūla whono. E re tau na mawhai ona 4 ia ma le mana malama, ina la fe e se inga. E unoa le ma le awai o le tau tua mo whai tio ngā loia. Ma ia tā uai o se mata upo e whaari ai le isi loia, le uliuri, ma le isi loia e whapea mai o le pai. E unoa le ma se mori mau e mori mawina le mea tupu mai. Ma ia to e whamana tua i nei loia e tōlua, e tusa ma le la mata whaioing, o le tau sia lea, pa ai e le isi loia o le isi loia i le whaalolo, ma le anga malu. O nei whai tionga sa whato ai a iuni loa whi mare tolu, i nei loia e tolua, e leo whai loa i nei ngoa, a o whaia whata inga tono whale wham sino. Ta alonga ua wharia le kalapulika le Warriors a New Zealand, la lato sueina tua inga i le lato whaia o ngalangolango, Richard Ika, ta ia whaolima se whaini poti Engelani i teimi o le malolonga, o le ta alonga mua, o le ta amarasanga o le NRL, ma le Canberra Raiders i le asona nafi Las Vegas, i Amerika. O
iga mai engelani sa tu ialona uino le uore ni fai pot tiero fai lo ina lengo I tuore potu mo tu stala I Malaya ala Allegiant Stadium o le fai ni poti mai le lominga ale The Guardian ta ia tua ia foi ta upuranga ina o ia iga I le taimi o le vevesi is famtalanga le NRL ta wailo la tu lo ina o le vevesi e pono tua iai mai o le afa ia ne iai so swenga poringa mai o le asia kia umane iata o le CCTV o le pula le Warriors at Cameron George o lo iai lo ina foi neftina inga mai a longo ai le tala le News Corp o le afa ia foi iai se la tu so swenga por enga la kala prova ia pe atu e tau no mai le au i kilani le so lipoti ai I lipoti Australia o le o le vao le fai lipoti ma ika sa amata mai le lua fembale lufurulua e du sai ma se so tanga I se lipoti sa tu sia le li tu stala sa ta pai le whaatea e se ino ika o se fai a ongar kalapo lead I Bertaria I li tamarusanga le UK Super League Kamanei wato tu umuri e senela ulo kapili ka le Warriors and you still Las Vegas ya Amerika mas falongonam Whaanonoa, I le mai ai o se lato whai ina tele whasalonga mo muori tamarasanga o NRL, wa whasalo nei. O le Warriors ha whai ina le Canberra Raiders tos furu valu I ta alonga lua sa whai I steto. I le steto o Amerika le sana nafi. E pe ona ta alo I lumo le silia mo le fast furu wafela o matamante le malai ale Allegiant Stadium. O le au mai New Zealand nei sa malanga tu Las Vegas mas wha moe nga maulunga se man malo. E iai, ai wa tue teriu mai nei ma siu wa mamoe lalo. O ai evalu ale Warriors a maua mai scoa Kurt Cable, ma roja tuivasa shake. Wa maua nere manu le Blues e tamarusanga supera kapi pasti karua fembale rufu lima le manu le Hurricanes tosu tolu rufu valu. Pafta yei scoa mata ina le lato wingi matelea. Hitu tas minuti o le talonga in Malaya Sky Stadium ina lo moa. O le wingi ale All Blacks ila o le Blues o lo pui le champini o le supera kapi. Ta ngungulan talonga toa ai le toiala mai ina watu fat dia le talo Bowden Barrett ma Caleb Clark ma awina toi tele ai le si tol malai ma te tau lima tasi le polo le tol manu a o lele lungo le le taimi sapo e nai ai wa fa wa le talo fa malo le Chiefs le amatanga o tamasanga ile latu manu malo le ACT Brumbies fast river to sofa ile latu malai Hamilton tal malo longo tais lima ai Ele agora para Pacifica o tão foi lá para Colostia le nescoa o se lá tu mano malo ta tungi esen moana Pacifica le lá tu mano malo ile Highlanders la momo mai ona ina fai in tosu tastelus fluiva le lá tu malai falo tu fala in North Harbour e Albany ile afa mo muli le mo wa Highlanders la tu ai o talo mo mo le moana ilo lá tu malai ile mai ai ona talo mo fe we lu ile si tu va sta semana Australia esa fai ina mai I ungo está longo supra kapi Western Force a fai ina le Queensland Red tu su falo futbalu New South Wales Waratahs a fatu loina e Fiji and Drua Lewis River little for fa O se tamasa ave masuia se kengi te wilau ti Australia se stifo mano ne le talonga tanga polo mama por golf ari sila ale New Zealand Golf Open in Malaita Polo ale Millbrook e Queenstown Ryan Peak sa manu malo ile ta bersanga ile luas mal tolu anda ile ta tati ta siliai mais ta stot wine ole manu malo o kometia na qualify ia Peak ile ta bersanga tele le Open Championship I Royal Pot Rush I Pertania ile to sangane o se manu malo sa o tia tele ile tama pa tilo ile se fulu to sanga tolu wine sa fasala ile lima to sanga fa pui mo se fa oli mama ya O se whasalanga sa tau whiele tā reni tā polo le sui momore kengi te e wilafi whaso tula pono ale Rebels. E whaari ai na ua manu malo le tā murisanga o se manu malo ua sui ai lona o langa. Talana le yaso. Angale lei pele isi leisi manui ele so. Fatalo lau tala ne le tau mo le so me le aso atai au. Wingo le tau mo le so e hau wa le nei aso e ono iai na timu mai angi mai sa vili mai sauti sifo mo le nei aso. Vevela wha mawina e luas fu lima tikiri ma le malu luas fu fiti tikiri. O le ango toi fo le lai le afiafiana nei le toi 2 minute I le tu lai valu. Mo le aso atai au e ma tele ina awa
o le aso mana I timu e ono to ulu whaasolo atu le afiafi e ono mamafa I nisu taimi. Yangi mai savili mai sisifo whaasolo inangi malia atu le awauli mana afiafi. Vevela whamawina e luasu whati I ke ri ma le malu luasu fulu ono ti ke ri. O le asoa e le la I le tae ao I le 8 minute te ai le tu lai fitu ma o le angoto ifo I le toi 3 minute I le tu lai valu I le afiafi. Lau tala na le tamu le somu le asoa tae ao. Talo fa Samoa. Wa ule ne yo kasu tialu. A wale suia le ngila wa ule kio. A eva mai ina se fudu lima iwa kolu. Radio Samoa. Vevela Lima minuto tene le tulai tasimo le antulanga fa tele sunga ya se uli mala le fi mo anta to tala e pere fa funga tu yai. Le di foi vainga o le woli o le sunga fuani ya so tolu o le di masina lon tolu o manti lua fe lo lima to e mafai ona e mai mo fa funga yai le tulai lua I le o le nei. Ona o le totele o ilato o lo tu fsili. Pola le tulanga wo ye le fontanga le na amtali le tai ona leila. Ale parlamento o Samoa, ya, afu le no fe tu na toi tolo po ina le fontanga, se eu li le so anta hel. Ya e finga tante le me fa ta tonua to me no vai. Isi ka kwanga ye kulai. Ya ile vai ngale. Le na sa no ye le fionga to me tai parlemia, le fong te la en mota. Ya me fila flo inga mai le te tai le tuangai. Ya fa pe fo ye le te tai, o le fa tu le tu Samoa watas. O te tāpāra o whionga, mai tai pālemia molo saunanga whaminsta. Laua whionga I le whangwhitalai, sui mamalu o le pālemia. Ua o tūla I whai se whaalinga ale malo, I le bata upu au mai, I le tātou pepo ngā ruenga, I le aso, I le lafo, o le whatu tuaina, ale sui o nganga ifu maunga, numero todo. O le aso lusfulima o Februari, luafe lusfulima. Na ilo ina I el parlamento le lafo, o le fatua tuaina, o le kapeneta. E tu sai ma le vaenga tolu lua, pui lua, pui bi. O le tu lafo no fa vai, na fatua I mai, e le sui o le pā. Lona winga ua matua fa mautuina le fatutuina o le pandemia ma le kapeneta ile momoli alo ia mai o le kopi le nei o le lafo ua I le laulau a fono e le fai lautusi o le fono I le afiafi ana nafi aso sa na faailoa mai ai o le a faagasolo ngā duenga le malo, I tula fono tau whaau fia tolu. Ona tangu fia ai loa lea, o le lafo, are sui o nganga I fumaunga numero tolu. Rau fionga whangwhitalai ma le pai o le mauta. Ua iai se manatu o le malo. Ona ua nginga le isi le nei lafo, o le fatutuaina I lau whatananga whangwhitalai. Ua te tauloa, o na whaasoro muri mata upu ale malo. Whamarolo le tātou whono mō le aso. E fuafua se aso, e ilo inai, le tūlanga o le lafo a le sui o nganga I fumau. E mai mau le taimi o le mauta, ma le tau mawhai mai o le malo. I ana mata upu ua I lunga o le laulau a whono, a le pārmene. Ai ua ta oto, se lafo, o le whatutuaina, o le pārmia mai kapeneta. O te fia whamawina fo I le nei whaamitalanga whaaminsta, se whaasea ale malo o le kapeneta I lau fionga le whangwhitalai. I lau whaaiunga o le toe au maia o le nei mata upu ua maea o na whaia I ai se whaaiunga mautu ale pārmene ai maise I se taimi e le mamau atu.
I le Malaysia. O le sui o ngā ngai whamaunga numero tonu. Mai la tau ono lango ina le nei la fufou. O le le whatua tuaina. Sa o la tau te ena le lafu. O le aso lua fulima o Februari lua fe lua fulima. O le nei ngā yoinga. O se whainga tau wha ole ole. Man wha tau tala. I le mamalu. O whai unga whai. Ale pāmeni le nei. Au fionga fong fitarai. Ua samia fo se la fo alo ia. Asui o le kapeneta. E fasino ni nei matau. E au fia ai ma ia fite na. Ala o fionga i le fong fitarai. Ma le sui fong fitarai. I le matau ku nei. O le whaadinga lea. Man whaadinga. La fo mo le whatatea no sa ronga wha min start para mia lau a fono. La fionga e ne te ua la loa ai le tatou Nene i tulanga masani e tātou tula fono tu mau. Au te tula i atu male ngang whaalala le nei tai ao. E whātule la foe na ia whatatia le saunanga lea a le fionga e le tamaitai palemia. E le laulawa fono mo le tala noe ni stenu luma. Ma e tāua le tulanga lea ona ina ia sila fia le lei tato mota mele atu ona na foi wa iai le matu lafo teu wa atu inatu i lau fionga le matu lafo teu le lafo le wa tu ina mai e lafo i vaenga totele whakatawa e mtao pulava le ne tasi lau fionga le fongtalai o le ala le o tula e tuai pala ngā whaloa. Leo whatu mai lafo whaloa ina le fionga sui parmia. O siri po la whamaunia lafo e whina ngaro e sao no male ioe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. Lafo le te tai ma te fono le vang whai fast. Ma suis fono le parmene mo le tu malo palota ngai whamaunga lo ma toru. Ua mai atu whaina atu i lunga wa o tau lau lau le pepa po le lafo e peona uta ua, peitai. E au peona ufa manino mo silfia il parmene fa pea. O la solusu tasi o Januari lua olu lima na o polisia i lunga il parmene le tarfe ngai o se lafo le whatutuaina on talano ina il parmene, peitai. O le lafo tuina mai le isa pipi matala no ina la solusu lima Februari lo olu lima o lo tu sai mai inga o tu la pontu mau ma o fa tawina i loa ina ia tala no ina o se tasi o mta o tarfe ngai e tu sa fa vai ma tu la pontu mau e ui o mai o na fai ia fa unga par men peitai o manat o to tu ina mai o nei lafo e au pe o tu ina tu do mo par men mo fai ia o san fa unga o mta pula fa pene e el te tununga fun ftalai e fai lava le pare mene fa un ai le o fun ftalai o te fai lo atu ai o le atu lo portal no ino le mta o po le lafo se ia mai atang fia fai lo fai tong fa lu o tato tu la fon to fa opi o lo il pepo nga luenga pitai o le o sa no le tai tai o malo tai nei o fa solo muri uma tua nga luenga le malo o lo fa tulanga le pepa nga luenga le nganga fong ftalai ia ma fai on fa wa pe nga luenga o fa tulanga le fono wa fa tula fono o le tulanga fo ile lafo al sui malo nga nga fa maunga tolu o le o fa ya tu manino e fai el pare mene fai unga
O le afa i unga yo ia whaile nā mō tātou, ia awan ia whaina ai ngā ruenga. Ar pare mene tau na wha awaulo na tang fiaina. O le avea o le lafo al sus, o ngā ngai whamaunga numero tau le whaima mafo anga toi wha sol mulia i tua, ngā ruenga al malo. Ia whina ngalo mali lie e le tali eina no foa, o no tūlanga alo ia o le vana no foa i o le malo ma le pare mene. O te manatu foi, ua mai ar pitola au al purenga wha tonu e ala i ngā ruenga, e peon tui na mai ma wha tūlanga i aile i luilonga al pare mene. O tūla fono foi, e more manuia o le atunu, e le tūlanga o no mea le toi wha solomuni o ne ngā ruenga, i le sila wha mai o le atunu. O lo iaia ia inga i tūla fono tū mau, e mwhai ei on toi wha solomuni, te tūla fono tau wha aofia le malo. O lea ia inga, sa wha polo ina ne ia dia e mai ni wha le tonu, e mo mi ai le toi tā pena o sea tūla fono, pitai. O mta upu whina ngalo ne ial te tai malo, e le tāwhia ngai ono o lea uo i le la sanga, mo le lauli wina le pare mene. E le eifo te whale tono tūla i mai ia ngā ruenga le malo, e le eifo te mafu anga tāwhia ngai, o le atoe wha solomuni ai, o le toe wha solomuni, ua atangi ai le lea mana ia o le tau aloa, o mtawha i o i tausi al pare mene. Talu mai le aso rusu tasi i anu mari lua o lua lima, e le whai alaba se le lenga e le vā le vāiang whau whai a le whātua tua e le tua sa mungo tas. O le anganga le nā le whai unga le whongtalai le nā sofono. O le whawhita auri ki tula i mai i le tai au nei tasi le nā mafua angol o le umi o le taimi e le iei lava se le lenga sa te tau anu whaatino i whafo atu o le pare mene. Ua whai whai unga le whongtalai wha ngā solo le whaitong wha lua o tātou tula whuntau wha au o lo i pepa o ngā ruenga o le aso fono le nei. Ama ea, on tātou sa ngai lo le tango fia le lafo le sus fono. Mo ngā ngai fo maunga tolu. O le saunu anga e whaata tau le lafo le wangia le fo wo o mani whongtarai. Ina ne e fsiri ngia pe e se awa taria ai le whongtarai le lafo. A le sus fono mo ngā ngai fo maunga numero tolu. Wa umana o whailo atu o se mta upo e tau ona whaia iai e le pare mene le whai unga e peifo i ona whaia i le lafo le HRPP. O te le i tari eina le lafo i se anganga e whapea. E ne ia whaia le whongtalai se whai unga. I lau tatanunga, o le talia ma le te eno le lafo e aloa ia se whai unga e whina ngalo i eiru pare mene. E mo le lafo sa tau whaofi mai taio nei. E mo mi ai se toi wha manino inga o lo talia o le lafo. A tonu o manino la uforsanga i le whafonga le maota ma le atunu. O iei manatu. O le awha tati ese mo le taimi nei, o lewa mai ono o watu mafu anga, e le umar whai aso le ri, o lo loma fo le tano ino le lafo le suspono, mo nganga i fo maunga luman toru, mai manatu, o se taimi tarwhea ngai fo le nā, e to e tu ina aro ia mai ai. E le aise fe lafo lofo inga le neim ta upu, a la whanga solo tatu ngā ruenga pen whatulanga, mai pepa ngā ruenga. Peo ngai fo fisarai, o le mea i fia whaasao whaamana manama. Mua. O mta upo lau a fonu, mta upo le fonu whaatonu. Mai e le fonu whaatonu, le whaaua upo le whaaua wina. Sao manatu rau whiunga whungwhitarai te maua mai le anganga. O le ale au ngai whai mea ia. Ale whaapepe mai runga i le lafo le whaatutuai. Se mea ami o tonu na nā mea. Nā paule anganga o na malo. A whai ara tātou toi fōi le mea lea. Tātou wō iai. O na manino ai lea. O le whanga solonga o tātou ngā koe. A mea le tupu. Aruan wārea. Sau whai mena na lafo. A ua uma. O na whai whai unga an mauta. Ile me tā upo le whaatutuaina. Ile lafo o le aso rofu limo whiwai. A ua e le maua mai nā nganga. Le tāru sanga atu ai ma whaari atu i manatu o le maro. O na oso rea o le masalo e la wafionga marau te inga o le fono. Ioe. Nā watu le mātou lafo. Leo e sao no mai ai. Ai au fia i te tonu o lafo na. Au ai a white e na. Ile mata upu nei.
ma tila le saini o lou suafa i tusi e whape mai ai ua whatea nisi o le kapineta mai le vaenga whaukufai. E manino ala o mea ma le abi o tonu. Tato o e whaine mea lea. Ina iro ila ia leo le tonu. Pe whaau ia tu la whono o tato bisi ai mati ngā ina ai. Ia, pe tato wolo e whaine tato paro. O le nganga nai lau whionga e le whumwhitarai. Ia se tūle mai lau whionga le te tere tuangai. Ngā tuatua leo la wanoe le whionga e. Lau whionga le whumwhitarai o te tula ia tu male nganga lau whaloa. Tau am tau puleu sauno iai ia le palemia. E le te tau am tau to la atua se smea. Mai tau ka whakakia uma ia mata upu se i tātu tala lola fo ia i staimi. E whai e statu whai unga le so. O la whanga le mātou manatu. E le mwhai ang koe le lengi kākou kalangaka. A whai e te whina ngano pēa, e whawal whono la kurai e vāngange. Ala makumo, nā kire a wai e le whawal pēo le whono, a o lea e ka oko i a mka o kuonga ia. E langolango le whina ngano leo le pāle mia, tau whataki e se mka oku nei, se maskami pula sungare leo kako koe kalangolea i lafo ia. A leo mātou tuat, mātou langolango ina le mele e leo ngang koe whawau ngi kako whongo. Whapewheo whawau, a lea ka kia bai mka upu ia. Molele, lau whionga le whongtalai, a whai whawau, o le au esel vanganga i le koe gai a wai kongol, o le kalangong pini. Ia, tau no mai le sui o ngai whamonga toru. Lau whionga le whongtalai molo ua manoa. O te tatalo pe i le atua i a mawalo tofi malie. Ma vatu le ngango le atua e whatofi le mua i tae au le nei. Na o whionga le whonga whetalai, ma le whafonga le pāle mene, ma le whafonga mai si o tātua tunu. O lu maa whale a le nei na whai ai a tātua upu. A maru lua tu fo i lau whionga te itai o le tua ngai, ma le mātou tamu whai atu. O le nganga atua, o fea e ave iai tātou wha mua le teimiri nei. O tū la whono e manui ai le atunu u, o tū la whono e pui ai tātou ma tātou teitai. Le ala le na mātou te talo atu ai le fina ngalo le nai tū le mota. Iau tau fina ngalo maari lie. Tātou wha mua me o lo wha tali me le tātou atunu. Le ua umal vai ngalo na rua, o umal e si tū la whono tele, o le wha solo le tū la whono tina, fa solo tato fainga palota alela mo motu tu i ono le fina ngalo le fainga malo e pui lato o le ala le lau fionga te tai le tu ngai te fa lo mau o le o tau mai lau tusi e la lango fa tasi malo mato manatu o feo ia lo fina ngalo lau fionga le fong tela e tasi ale pule ba ia le mota le nei i le tau faiatu. Ma tau te mai uma le lango le me te tō wha, iai u whatatia la wala fua. O mana whatatia pepa o ngā luenga mo le bai aso le nei. O whea lai abe iai le tātou wha mua. E whaile pui puinga o le fina ngalo le pāne mia mara kāpeneta, o le lafo e whatutu i alato. E le i whai ai tu atu le maota le upulea na u whai atua. Liu le tō wha, sa ili le whao tautanga, o fōa la mea le mta upu ale wa e sauno. E o mai le so, e le se mea. Wa matou fiwa tau anau e o mai tara noa mwhasoa ona ea. O le mata upu whaaloto i whale ui o lea. Te tatalo atu i lau whionga le whangwhitalai. Matou te pi ama i lau fina ngalo. Wha au au tātou ngā luenga se tae au i luma. Nā maila le matou lafo. Leu tau nu maila le lango. Leu au tau ni maina. Whaaftai i lau whionga te aitai o le tua ngai. O le te le lango lo matou manatu. E le whaatu lafo noa meia o tātou iai. Ai whai mua. Pai mua le mea te tau na whai. O lau te talo lea. La le tō whai o iei laso le nei. Ia o nai i nāle whau tau tanga le loto. Tau si eri file mua mo Samoa. Al mātou te talo le nā. O ta oto le mātou lafo. Le whau o ta oto lau tō langalango. Whai o lea. Ma le ngango wha aloalo. Ua, o manatu lau whenga te te tua ngai o la whai tala nu fua. No lewa maua fina ngalo te te malo malan kapeneta.
le fo ma award fi ngalo lo fi ngot te le tu ngai ma na tu mota ya le fo wat talo mai le su yo nganga chumba ngo numero 12 le nganga yo le fo ftelai ya le lo nganga il tato par mene ma ta upu umon patatia ai ma se fo lo fa tali le tunu ya tato ngalo ngol par mene fa lango le tunu ai wi le ya le ngol le la ba wa sa no mai te cha yo ma lo le fu se winga fa ye elo ye la to fina ngalo ya mai wo ye manatu le fonftalai ola to porta to fono ise temi ola fa ilo at o manatu foi ya o man manunga lava il pare mene ole tunu olo sila pa fonga mai le tunu po fe anga ye cha yo lo natu ole tunu nganga nawa angona ye foa ya el neta ya to familia tato par mene ya to familia for sila mele tunu mane fa fonga mai ya tuaya manga fa par mene ya ya foi ona sila ma va ya tato par mene ya mo pere ma poponga man sile mu le tu yo to fina ngalo o ine vele nei me fa ma faina yo to fina ngalo ya ma ve lo sila ta po mai le ma o lunga le tunu le ira manatu ya fai mai Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa. Le da atono le da umanino le matolo vaila mai mo malau fa funga anga i le mafua anga wala iona tolo poina ya tolo manga le fontanga le pale mene mai le taona leila se ia ulia ya le afoleiva ile taiawa taiao e lua lafo le na o tau mai tau tie le mata pula le lafo mo mua na fatuina e le vanga fa fai le fatu tu le tu sa mo tasi fa tau le te inga le fionga le mai tai pa le mia le malo lo ye le te milnei o lo lango tie ma le lafo lo na lua ye pole teu ngol le lafo mo mua le vanga fa fai e pui ya tau tanganta le HRPP e pe ona e fa fonga ye le fo ya wo ye pole tai ona le la sound o manino le fionga le tau tai pa le mia fa anta tia ese umanga luenga al parlement e pe ona ye le pasia pole fai tonga lo na lua pole fia lava o nisio tu la fono teu ngau tu la fono manisio pili tono le parlement o Samoa se ia fo fomo mo le fa finta unile o lo fa pepe mai tua o le palota o le fa tu tuina o le tu inga le malo o Samoa e le fionga ile tomai tai pahamia malana ka peneta e le la o moe to le pe on sa no ye le fionga le fionga le fonga telai o le monta ile tai ona lila moe le to sa ili le to fa sa ili ni manatu e mo se ia tantu fa tali po le ale tulanga o le a o ia e to le manga le fontanga al parlement o Samoa ile afoliva ile taiao taiao a faila mo la fa wina ia la fo e pe ona fa antuina ile so o lona winga e ono yense si la sanga e ono o antu yai ia upu fanyo le malo Samoa ai moise o le ta inga o le malo Samoa ile aso antaiao e o la tantu tuli mutai na pawale tu wala no le tantu wala leo mo le programme la o le fonga mo ia to apele tai ia e pe ona futalai le fonga futalai pe sa no fo ia le fonga futalai o le monta to apele tai ia to apele tai ia awangi o ka ko vivesi o le polokiki e fa apena e suo i lunga suo i lolo sisi fo sa e tonga mamatu ia e uma foi no me foi le fa fotama ia po ali mo to mai tai foi pole le monta ia me foi la ko ipuki anga ki ava avawa ya o ia inga i lau ke le fo po o lau TV po o lau tablet ia po o lau laptop po o lau PC ava avawa ia ali ma se sur para mengo longa mai lo finga ia va ai se e ke wo so runga koko va ai o e ke wa ha fa inga ko i lo so onga ngau ia
Ia malo le mena te manao ia. Ai tatu ta te pia. Na pau le tanto me fai. Kakalo oe, kakalo au, kakalo kako. Ina ia toa fi malia pia. Ia lo tanto tru. O fea yang ia ile matangi. O fea nga ia ile mata upu. O le ngasi malo le tanto tru. Ia toa pia le tai. Ia ma kau whala i kia ualanga kau ai ringi vai kau. O le aka wai ngā ala so le uma ala o le fia whai pai maari o. O le la omo i maawala li le kofka au viso i ngā ala. Ko i lano ala. Ai vi foi. E whai i se pa maa po se pai. Tātia pēr. Ia i la tau. O lo i tu ton o le parliament. Ia whai o len tātou pālo tai. Ia be pālo tafu ia inga wo me masani samo. Ia ka kia pēna ia la tau. A olo o ye level tanga te fi tamo ele panota. Le ka kana le vango. Fai lau tau tua i samo. Le sikal. Ia nga e haluro le o i kokong. E fai le finangano le tu malo. Ai le o lo finanga. Ia. Ala mea ka kaunga fai. O le finangano le tu malo. Ai le o lo finangano fa amal mo le a lo please. O le mea nai. E ona tupu ini si o te. Ia pe sa tupu fo. Ia polo tupu fo. E si ale mele nau ho yele tu malo. E se fulu fina ngalo su ya fai pule le fa ali tono le mota. Ia a fai o tu langa na lai. Ia lo winga ele fsiri ia le fina ngalo le tu malo. Pe a fai le si fai nga palota. E se tatu pe po fe me le a nga ia. Fe la fo inga le so antau. A fai o le walango ina le jampipi, le lafo fa tu o le fa tu le tu sama o tasi, su ya fai pule lus fulu pe lus fulu mariva. Isi ka ko fa kalina le so antai. A wanga ka le longo, tonu fai pule, al wanto le fo tala le monta, sa no a mailo. Ya ke minga lo ko mikida ka ko wi ki New Zealand Australia. Ya wala afana le va ni New Zealand. Afana le va samo. Ya la fo ngar fiku ya ka ko i Australia. I stete yo lo taula tala tama fuile le ala tu ting ya e manu tele manu tele ya lo fianga ye ba nga lo nga tu ma fai va lo filima ola so fu ai nei au kilani New Zealand ya u telo masalo na wa mo tu wa sang ni nga lo tu dai America Samo ya me le la unga le ni yaso o fe o tia ye le matu o le la unga Aua ka ko ke vave. Ta tia pe yo. Ya, ele o i foi o kui vale. Ku ye yo. Il parlement. Sei fai po fe mena ka ko anga ia. Ile aso anta na Paulo me tanto tatano. Ye tofi mali samo. Ma ia ulia ka ko ka yo. O Samoa o le atunu ua mai au na tofi. O le la au ua mai o ngā tātulanga e le to e tau au whangaina. O le vai fo i ua malili ua mai o na saiki. A o lau polo kalame o le vau filifili. Ua na o se toi wha manatu. Ua na o se toi whangu ia ua nganu Samoa. Mau upu ta oto, mau upu tu. E ala lea e ala ngā upu ma muanga ngana ma le vau ngana. A wane i emisia le tātou polo kalame. Iafi o aso lua taitasi le itu la e valu i lunga o le Radio Samoa. Ia manu ia tele, lau mai moanga ma lau whaasaunga Samoa. Tala falava Samoa o foi nei o eni ma le tatou whale tā vale lau iloa o le Car for You. A whai lava ta sa ili sa tā vale, le aise lai sene pe maua le lai sene a o e whaingaluenga tū mau, ma le leilo suafa. Whaingo fia lava le Car for You na fsoswani mo oe, maua le tatou cashback pe a mana mia le fsoswani. Ta lofa lava Samoa o a whai le nei o lofa, awa nei ngalo le tatou Facebook page le Car for You, pe te su mai le matoto atu si tolo se lao Kreisau Frontman Rewa, pe flaso tai mai le mato telefoni, Ova te lau rolo a fitu whaiva na walu pa fisili mo en po alofa. So whase fua. Hei, au ona ia vea oe pei o isi tangata e manatu maa ili wha iti ngā. Ele nao le inu alwaiti polo na seki ai lea. A le vave tonga fitia le wha iti ngā. E ono o le tūlanga e maua i le fever rheumatica, ma e le ai lava se tasi. E mana o e o se pele le nā tūlanga. Aia.
ave loa na yo walo e faile siaki le fo mai fale ainga o le tausi mai le aonga po le fale talavai e vave faingo fie ma le mea sili ona taua e le totongia e mawhai foia na faile tui o le baisilin e ki lia atoa ai saula ia Samoa i le nei vai tau o le tau mawhanawhana ia tau sia le leina yo tato alo ma whanau faile siaki ma fai loa le tongi fitinga mo nisi whamatalanga sa iliana i lunga le social media Stop Sore Throats pe asiasi i lunga le upenga ta whailangi stopsorethroats.nz Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Alo falawa tatu tunu mai le nei foi tai au ile no fole tua o te fafilo i foi te oe mai se lavo e un fai ona mai mo fa fonga il tatu por kalame masani le nei ole areto leola ia lava le tua ole Lucas fulima fa upule ful tasi es ful tolu fa pe ole tasi tangata to lua ona tali ya no solo fa upes ful tolu fa pe ua mavae na yaso ona fa poto lea ele wi me uma wa lumalanga ile nuu mamau ia fe mai tala tu spaia o tangmalua e to luala na fanau o le tama matua ma le tama la titi o le upula mo o le asole nei o le senga tama nei to lua tu a mionga fa tamaiti ia we vai tala e to lua fanau le tamalo tama matua ma le tama la titi e wila wal fatoto ya ilo na winga fo ile na faya Yesu e winga ile ta uo le tanga sala e sala mo ya le si tu le fatoto le tangwe fa onga atu o le va o le tama matua ma le tama la titi o le se sengala o tama nei o le tama matua na fia no fo ile fale al tama la titi na fia ka vai fatoto foi mai o le tama la titi wa failo na tama au maila na o se ye walu maila na vahenga ye le na alu lo le tama titi walu onga ole kamala titi always love ole na turo tamaiti ole melea ole fia tata vai lo afa pe iso kali ipo so wa finge tala vo ya le vahenga ole le certain angel kam kike olo yai o fio ka va fia ka fa fia ta avole e ta uale vaenga leo le tau sango kam le exploring stage o le kamaki wo yai e ke fiu ka fia ka fawa ya lela fa pe ngar kam kiki le fa mai o mana e alu ka fa e alu ma avela na vaenga o le na lu fa mai maule la lan so ya taula o le fa ilonga e ke lo ai o matua lo mafofau o e le ko fia ka awa fa mai tala paulo foi le fa mai e a o ula titi sa o faia mea whakamaki ai ina o matua o faia mea whaatangata matutua winga la e o fo ia paulo ngai ai lo le leia sa o ia le le vaenga o le tausanga ma le matua kamkiki e whakamaki kia ai ke lo la le whailonga pelonga kau o le whailonga la e lo e wa e matua wa e le koe fiata ma ke longo fia wa e makua makonga nga yelo ma fa ke ngofo le fale fa ongal kaimi fa ise me le fa isa unga luenga ai mo me ka me kiki ele fia ngofo le fale e o fa ko kaile ko ka ai le fia ka ko ka fia lu ka ya le songa onga tamati o la ko nga kula o le ta le e fia ka ila to pita o le fala velavi e ai si tangata wa ke male soifua la kiki ka uanga umalta ala umakua ya ola fia ka maka apa ya ola titi le se mo ipe ka ola kiki ai na ta apa ya ola kiki wa file to rua file fanga ele isuia le orang ka pisa ngata o fale fainga luenga
o mangava mai so fiu to lua mal fa na fa ka ka fa solo ako o istonga ka fa ko a o mai le fale o le se konki overta fa talia ku ko lua mal fa na mal ainga e su e mai me la ingu fe la pa ki fe la o le club play fe a na le ta vai ele pule se si lo so ifua se tu lo e ke lo le tu spaia o le nga kulanga o le ta fa solo ako o le natura o le tamaititi ai o le upu mo o le asu le nei fai mai ka ko matua mo tatou tu a mionga fa tamaiti i se si upu fa pe tu lo ta ua e matua le tua fa fitai lava e tele a o nga matu te a o mai la o fionga o le natura ta ma le fio ese matou ma fale ma ainga le fein fe au le ia o le natura fa tamaititi ai amatua lo i matou a o i matou ia matou nofo i fale matau si matou ai faini a inga le leia vi i ai o Yesu fa tai Yesu amen.
Malina le Joinja Christina Sipoia, Malbisi will fight Wayna Lily, Town Lava or South Italina, on failure to say Malo Fidagal, Molly and Julang from Tank, Sungale Faith Avia Pasta La File Copa, or the Assembly of God, Lano is Molly Tanto Polgalamidal Aaron Toliola. Emma want to fit me stung a day, Tanto Polgalamina, left to my aunt today. O le mera la kia le karangoa wa ia ona o tau yeisina ta mai fasi swinga ele se swinga tele o le meta o le fasi swinga o le meta wala wi sina fasi swinga o te no fo malo popoli ye malo loto nuti momoia ona o le la wa fa wa ena uso ya lo pati tia o si koe inga o ke le meti, o loa tau sanga o le soi fua, o le uso ya Wayne, le malu pio, karisi o fai kaua kore lisi de koe bai koe runga i, o ima le sirei, le wingo lau tano, o le ai wha ua ue la waria, e le vino nofo i o la tau fale i wha unga o yasu, o fui pe ama na vangarwen, i le tai fia o i la tau ainga, ia e whawhatai tele, ne upu fola le iau, talo sia, o le ali iu ai le vai o sina i o lātou whirangano, me lau tele le iei se uso ia lino. E mo ia lai tele ana whiawa i ona fofonga i o le mō, a o lai whai, anu le whale, anu le lotu, anu e whai, ia o se upu ia Rose, o ia, tātou whaia le tala fwoi le, o se linga tali seu, ia se wha moe, ia po se upu. Ok, risiro makua. Ia, o e whai. O ala e whai kofi fianga. Ai au ngangi, au lavangi koe kumaskam kiki i whare. Le ote le lo matua po le toina, o lai mana o momoli en toi mana au. I ta maiti e fio e ta taa wha solo a toa. Pe antu ua antu leo. Ai leo koe ka penga le whale. E leo koe whaise saka, ia pe kungu se laisa, ia pe whaalifu, i mangi yoka. Ile taulanga, e meo mioa e solo o tangata, waleanga fo ile tupulanga, pampu sole tinau a whatalama, nei o le ata, o sina paua ti whanga, awheane lo ile starlight, o ile ata womana o waluai, ala atu le sambalalo, le fetau I lava malo mana o si le tivoli sa night mai ti le fisili pio tau sala tali le mana o mala wa o mai la le fiola o nisi vo io ma futanga na masani mai le tifanga ta fetau le ata o le lua mai a le fo to I tu o io e te fe Romeo and Juliet E toi ina masio Natalie E va a tauia o la nai sikulimi Va a tauia tu I le marketti E o le ata fa asai Te mai tina to le se fulurua Na o te hata matutua Te vai a tuia I le solo Tau tu leipe o niti a polo O ia luti a kono O le manatu le o se whai tionga A wai ma wai fo I o onga Ai na o sina whau tuanga Nanga I luma o le o langa Whai sina maamanga E mo le tama o le ata John Wayne ua sau fia ai Nea inga ua toe mai ua Wale ko pai Ta ati whanga Whai sina maamanga Ta ati whanga Matua I le whātoanga John Wayne ua sau fia ai Nea inga ua toe mai ua Wale ko pai Malo fonga sa I whatalo whatu tapo inga le tunu I le nei fo tula o le uli tala mola wha fonga mai tala tumua. Palia Helen Clark. Wa wha mawhatiaina Europa Donald Trump
to e whaamtalaina le tau fou wha malo sem tau tia. O se riso tula fono ia mionga whaungari o whaasau ina mai le whalipui o ia tā ua e iaisa na ngā ruenga stapo inga i me le pone. Tā longa, so ina le Warriors le tua inga le whaolima o nana whaia o ngananglango. E whalewina o nei tala, whafongaia. O le tamatai pane mia mō mōni Sheila Helen Clark o e whalia. O le tautolu fou o whai ngā malo whaavau malo o i nei te malo lo fia malo losu. E whaia whātununga o se mea matau tia. I atunu Europa o i longa na mawhatia i a inga whātino whaavau maloa President Donald Trump o Amerika. O Clark sa talanoa i a Guyon Espina o le Porokalame of Cinematali po le Q&A a le television i sila le aso nothing. O le mata a manatu o Clark o whalia e pato alua so talo na mai an whina ngā President Donald Trump ma le President o Ukraine Volodymyr Zelensky. I le tonu o le official President o le Oval Office i Washington. La tamai nei fito ato e te riu mai ai le conferenissimo le puipuinga i Munich ma wharia e Clark. O le anga i atu loro langi o iai i le President o Rusia Vladimir Putin, Trump o Amerika, Xi Jinping o China. Mo le whai o whatununga, o leo se tu ai ngō loro langi lea o le tōtelo i tātou e mana na o e whia no whai. Ma ia tā wai e tātou te mana na o e tilo i se tūlanga e tāo wha ia uma. Se tūlanga e tele atu se wha vai lungo tūla whanu wha wau malo. Tau si sia ia tau o tingata, tūlanga le leimo whātua inga, tūlanga le leimo atinae. Ai o nei uma vaenga o whāta atia e tafa, o no whāta te ingo whāringa fou a ta māloloa fia mālolosi. Sa tilo Clark, ina manatu whaali o Sir Alex Younger, le ta iulu mua le officer spy o Britannia al M16, e whapea. O so tanga whawa malo, o le a le iloina e tūla fono ma le tele o whalabro tonga, e whaia whiutana inga. Ai o le a iloina te mālolo fia mālolosi, ma mālienga e latu te māli le iai, e pēna i whaali ai o se matua e matau tia lava. O le vevesi sa ali mai le vau Trump ma Zelensky, te uruai wheu po inga o whaia le Oval Office, i le talaanga o whainga malo o Amerika. Wa langa ai ni atu ngalunga, e nisi o tu i ai Trump, i le fia muri le pule te tua Putin do Rusia, ma Jinping senga. O ni silo se atu nula i titi wha moe tu la fono wha wā malo, ma wha labra matonga e wha waina, e tau sia tu la fono, e pēna whaali ai Clark. Ma ia tā o foi, o ta iulo atunu Europa, sa matua i whake ia e inga whatino wha wā malo Trump, ma longo iai e awar whalong lango ia Amerika i so semea. E teli tonu ia Clark o atunu au whatasi ale NATO, wa iai nei se tūlanga lamatia. I le mai ai o le launga le sui President o Amerika, J.D. Vance, i le konfernisi Munich, le sai fasiling iai, pe o le au ngao Europa, e mo whaiona whatangaina iai, le puipuinga Amerika, se launga, ta mawhatia tele ai ia Europa. O tamaitia o ngā laiti tātou whaifao i lātou pusa mea ai ma lātou loai, o lātou aia ia unga, plastic. I se mata upa pēna whaamatale nai le lātou urua onga, o se matua i matau tia lava. O le urua onga le Murchison Area School, Andy Ashworth, la ia whali ai, pe o le tusa ma le lua sa pusa mea ai sa palayatu ila nā onga e pēna o whaina le company a le Libel, e whoringa mai e wha sora tu lava ina leanga. Ai o mea aila sa prei, sa ia whaamatale nai, o se matua i tūlanga māua lalo lava. O ia tā wai, o pusa unga e iei mea ai a tamaiti sa melt, o le ngati le ta ele o le pusa, ai o tā puni, ma melta i lungo mea ai. Wata sa au inatu ilalo minga ale staff, o whailo ai i nei mea ai, o melt, i nei unga, te tono mea tamaiti aonga. Pukalamenga le aonga, almarong sila. O se tamaita i sa spulu ono taustanga le teimi sa whaia i te whaolima i neami o whaolungari e seli i sa ngā lurue vata sim tupulanga. Wa ita tele i le alofia e le ali i o le fastalanga e le perpipui. A tili ai le ita tele o le mawhine o Fale McCarthy. O toi tali o tunelo na ai ngai mele pone i le mai ai o ne i ta ua le whamasnonga. Wa i aila na ngā luanga le tapua inga ale Uniting Church i mele pone. Ai ui lea, o lo te ena le tapo inga i le whainga a le whainga luanga ino Fale McCarthy e tosi malewa tausanga Australia. E pēna whastaleina i mōrianga e lua o whaolima i a mionga whaungali ili ta mai tai. E tō lua ni lua vis mare whaan. Tala wina lona whastalanga i whamasnonga whaitu maru e au kilani na vastuluai i le mai ai o le whamasnonga i a iulai o le tausanga o mabae. O se tasi o ta mai tai sa apia i nei whaolima a Fale McCarthy. Ta talanoi lo minga le Herald e winga i ona apianga o iai. Ono le soli tu la fono le tama, e peona ia
susu ina yo na vai matua e fa suya ini tupe o se vai ngo se na to fa valea i le fa se ina le o le ten telvo ta fa dia ia le teine e te le atu isi tua inga perusilio na onga fa sanga ia pale makasi e le mo fa no o le fa masnonga te tonu le ma fide ta ia fa me uma e mo fa o le fa sanga i le manu mo tau kia pole monster ai a fa ia le fa longo ia fa tinonga o le tula fono i le finaunga o tua mai o lo ye tinga mama fianga ai o tilo le me o ye nei ona ye talia leo le fa salanga awa le a ve nei maka uliuli lo langa a to fare makasi e pe ona fa dia ye le ma finesa yo ye le herald e le fa ilo ina lo ningo le so lus flu no February sa fa salina ye le fa mastino George David Sharp ye fare makasi ile iva masina le fa no fo vaia se la wi tu la fa ngalo ngai fa la por tonga tang telo kele ma le te iafe ta la tunyatu ya ila tu te otasi ta afia ilana soli tu la fono o se tasi koni sino fo maula ulo ya kilanya le deal with college o fa to esalo ia nei tanga te sa fa ola tia mai ini sa wanga ya me nga fa ngali tuai sa fa ia in failo inale ta la tu tenu mia o lokaina le anu yai mo fa fikia ia dei sa wanga matautia ile fa te se fulu mo se fulu te sanga o te mai tia nga tuai ma ola tuai nga sa te wa fia ile onga le sto nai e fa longo ile fa to senga mai fo fa foia le polisi le deal with trust board e bona la to fai lo le mo faia le onga na pui o te mai ki o le te fono le asa fa ine le no for fa foia Jonathan Mason la ye longo ia ila to sa fa ola tia mai nei sa wanga o le la to wa onga lava sa tu ina ila to ilalo ma le fa tinoina ma le fa tinoina le la to kiute ile fa tanga o nei me ma tau tia e o ia ila to ile suenga tu ma oti sa fa ye le loa fe lo tolu ta mai tau ina ile se lau fitu ma le limo to mai tia o tuai sa fa nei sa wanga ila onga e sta failo foi e mo fa na pasia ma le lu se lau to fulu la fa inga to mai ti a onga sa sta waina o nei sa wanga sa tu mai na vai to sanga la fe ibi se lau lima fulu ma le loa fe ma le lima ile fa to se fulu to sanga o le fa lafi nei sa wanga e suenga leo sai o dai le sai o le to suma taso la ufinga nga mo la onga ma isi sai e so tanga ma la onga u fastelina nei sa wanga tuai o isi o tangata sa mastronomia le foi nei sa wanga sta panola ia ele fa to ai mo yanga pata ki esel fon fa foi la onga ele limas por milona tala o tu tongi towi mo ila to sa fi e sa wanga oni lo ia mo so tu la fono e to lu sta fe to wai isi sa ngisi Pera tau ona tau mo faina te tono le potu e whai ai whātale tananga. I tua inga o tau whai pele le solo nei le vau nei lo ia to lua. I le wha pefe ona i loa le me vesti. Ai po a tala safe pe la whai. O se lo ia e maua le mai soka sa tau mo faina lan tau ngisi au pese na maro longa. Ta ia tua ia o le lo ia sa tiute i le aso po le tiuti loia. Ta me vesti atu tono le potu o pe o se me ola ai vau ua matala. O fau e atu ia te ia eru e se mare potu. Ai sa wharia te mai ta ilo ia sa tiute. Sa fisili le ile iloia. Ai sa musu e rese. Whai ala fonga whanu malumba. Ma ona manatu e pe ole o oele tine telefon. E te mo mia o na e loa na whalo alo. I lumo te ngate te tula iai po wau clients. O le whea upo inga sa i ua nei. I lumo le li ofisa to ilo whai jonga alo ia Fraser Goldsmith. Le sa ia wharia ai. O ia lo ia tolu ma tua e langolongo ina tula fono e re tau na fai ona fo ia ma mana lama ina la fe e se inga e no le male a wai o le tau tua mo fai jonga lo ia ma ia ta wai o se mata upo e fa aria ia le isi lo ia le uliuli ma le isi lo ia fa pe mai o le pai e no le ma se mori mau e mori mawina le me tupu mai ma ia to e fa mana tua ina lo ia tolua e tu se male la mata fa yoin o le tau sia le pa ai le isi lo ia o le isi lo ia i fa lolo Maleanga malu. Nei fai tionga sa fato ai a uni lo afe malu tolu, i nei lo ia tolua, e leo fai lo ina ingoa, a o fai a fat inga tono fale fam sino. Ta alonga o faria le kalapulika le Warriors and New Zealand la lato su ina tua inga i le lato fai a onga langolango, Richard Ika, ta ia fa o lima se fai ni poti Engelani di teimo le malo longa, le ta alonga mua, le ta amarasanga le NRL, ma le Canberra Raiders i le asona nafi Las Vegas, e America. O iga mai Engelani sa tua ialona uino le uo le ni whairi poti e reo whailo ina le ngoa. I tua le potu mo tu stala i le Malaya ala Allegiant Stadium.
O lea whai li poti mai le lominga ale The Guardian. Ta ia tua ia foi, ta upuranga ina o ia iga, i le teimi o le vevesi. Is whamtalanga le NRL, ta wailo la tuilo ina o le vevesi, e puna tua iai, mai o le awha ia ne iai suso suenga. Poringa mai, o le asia kia umane iata o le CCTV. O le pula le Warriors at Cameron George, o lo iai lo ina foi neftina inga mai along ai le vanga o tala le News Corp. O le awha ia foi iai se la tu suso suenga, por venga dar kalaplova ia. Pe atu e tau no mai le au i kilani le so. Lipoti ai i lipoti Australia. O le o le vao lea whai lipoti ma iga sa amata mai le rua whemba le rufurulua. E rusai ma se so tanga i se lipoti sa tu sia le ritu stala. Sa ta pai le whaatea e se ino iga o se whai a ongar kalapo league i Bertaria i le tamarusanga le UK Super League. Le kamanei wa toi tu umuri e senela ulo kapili ka le Warriors ani stila ma Las Vegas ya Amerika mas whalongonam whaanonoa, i le mai ai o se lato whai ina tele le whasalonga mo mua i tamarasanga o NRL, wa whasaloneng. O le Warriors sa whai ina le Canberra Raiders, tos furu valu i taalonga lua sa whai i steto, i le steto o Amerika le sana nafi. E pe ona taalo i lumo le silia mo le fast furu wafela o matamante le malai ale Allegiant Stadium. O le au mai New Zealand e sa malanga ti Las Vegas mas wha moe nga maulunga se man malo, e iai, ai wa tue te riu mai nei ma siu wa mamoe lalo. O ai evalu le Warriors a maua mai scoa Kurt Cable, ma rocha tui vasa shake. Wa maua nere maru le Blues i tamarasanga Superakapi Pastika rua whemala rufu lima le maru le Hurricanes tosu tolu rufu valu. Pafta iei le scoa mata ina le lato wingi matalea. Hitu tas minuti o le talonga i le Malaya Sky Stadium i le lomoa. O le wingi le All Blacks i le le Blues o le pui le Champini o le Superakapi. Ta ngungulan talonga atoa, ai le toi ala mai ina watu whaat tili ta alo Bowden Barrett, ma Caleb Clark. Ma awina toi tele ai le si tuol malai, ma te tau lima tasi ai le polo i le tuli manu, a o lele lungo le ea i le teimi sapo e nai. Ai wa whawa ulawa le ta alo whau malo le Chiefs, i le amatanga o le tamarasanga, i le latu manu malo le ACT Brumbies, te fast riva tosu wha, i le latu malai Hamilton, i tal malo longo, taisfu lima ai. E le awa bara Pasifika o lo taum whailava kolostia le neskoa, o se la tu manu malo. Ta tungi ese le moana Pasifika le la tu manu malo, i le Highlanders, i le apumomoa. Ma iwa nei ina whai in tosu tasi lus fluiva le la tu malai whalo tui whale in North Harbour, i Albany. I le awa muli le maua i le Highlanders se la tu ai. O le talonga mo mua le an moana i lo la tu le malai, i le mai ayo ana talonga whiwhiwe lua i le si tuala vastasa mane Australia, e sa whai ina mai. I unga i stalonga o Superakapi Western Force sa whai ina le Queensland Red tu su whalu pulvalu. New South Wales Waratahs sa whatu iloina le Fiji and Drua, Lewis River, le Rufafa. O se tamasa ave masuia se kengi te wilampi Australia se stifo o marumaro nei le talonga tanga polo mamao por golf. Ari sila a le New Zealand Golf Open in Malaita Polo, a le Millbrook e Queenstown. Ryan Peak, sa marumalo, ile tamarasanga ile lusuma le tolu anda, ile taitati, ta siliai maisi ta Scott Wayne. O le marumalo, wa o kometi ai ona qualify, ia Peak, ile tamarasanga tele le Open Championship, i Royal Port Rush, i Peritania le tausanga nei. O se marumalo sa o tia tele ai le tama pe ati tilo ele se fulu tausanga telu ai, sa fasala ile lima tausanga le whatpui mo se fao lima matu, ya. O se whasalanga sa tau fiali ta aleni ta polo le sui momore kengi te e wilafi faso tula pono ale Rebels. E whaali ai na ua manu malo le ta marisanga o se manu malo ua sui ai lona o lana. Kalana le yaso. Angala lei pe leisi manui ele so. Fatala fatu lau tala ne o le tau mo le so me le aso atai au. Wingo le tau mo le so e hau wa o le nei aso e ono iai nai timu, mai angi mai savi mai sauti sifo mo le nei aso. Vevela wha mawina luas fu lima tikiri, ma le malu luas fu fitu tikiri. Mo le ango toi fo le lai le awhia na nei le toi 2 minute i le tu lai valu. Mo le aso atai au e matele ina wa o le aso, ma nai timu e ono to ulu fa solo atu le awhia e ono
mafa ini su taimi. Yangi mai sa vili mai se sifo fa solo inangi malia tula wauli mana fiafi. Bevela fa mawina lo sufati ke ri male malo lo sifulu ono ti ke ri. Ole au soa ele la ele tayao ele valo minute te ale tula fitu ma ole angoto ifo ele toi tolo minute ile tula valu ile afiafi. Lautana na le tamu le somle aso atayao. Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Ole joy over dan to down to tala even fanua ile ding fo ya woli mo tala tala ngai pio fo ngai dan to le sunga ya seuli mo la lefi ile to line tasi la woli an la joy fa tala ban to por kala mela woli mo fo mo ya joy ma lo so fo mo wi ya male lang ya ba wa isa uni tianga e pikil fana wa onga ile tu wa yo onga ile ding fo ya sunga fo vevela a yo e vevela Ya uite poli, ole makua manulua e kontinenta o ili tautuamala unanga le Enterprise Motorgroup manukau. Le wafatasi mai ai, ale telinga ya leala au kusofia le le. Ya wafo ia se whamaratu mo I tanto le nei vea sfo le nei masi na fofa talavantu leala. Malo so I fumo ruia male lang yemma. Ya, so mo lo pia male. Lo tu mai foi e pola talenga fa mo ya malo na vale. Tua foi se tato atu no o fai na mo meta fa sala ma ia ma lo so fo maua e longa na man ia fo weekend I lau fitalaina ia mai se dai nga Yo ia mawala vale manu ia male ola ia mai lo tato te pa le langi pangale ko o se kupe le ala ia o tu langan na ia ta fai tu sai tato tu langan na o le tu ma lo ia Ja, malo ale on sai malo lente wata. Ja, ole wo fole masina. E ye ni me fo wo tutupu I dai le tanto o danga. Tolu mai le na masina February le na tolu lunga le Australia le vai son tene. Ja, fa Simon ma to wa no, ja, mo fo ni lau e. Ata lo fa to esta po nga mau se tato o no. Lo fai ona mo mai ta fa talo longa nei tu la ole oli. Ja, le ai e mo buana mo le tu le fa sai male ile marisunga fo le polisia mai se le tulang fo le lang long ina fo to tual na matina wa vai atu sa ai la vai le to tele se tato tu nuna asia fo I ma o mai fo I tulang o to sai dia ta vale ya mo le to fa sai se tato tu no ya ole nei masina le wata tu ya ile amatanga fo nei masina ia o lo tu maulava ia le tu langa fo le leo ka o tato cash bonuses o no le e mai tau ina fo le pulenga o lo tela mai a inga lo na biese so o te la na lo fa o te tu langa le o tato ta vale uma lava lo ia le atala ia o nisi ta vale o lo ia tu langa fo le fa bitoa ia lo mawele lua se matolua se I tu langa ia o le cash bonus ia o le tato trade-in, lo pai fo e mai tu talia trade-in, I tu lama na te whapeo I se sa fo lea o lo mana o trade-in. Ia ma venga I fo I tu lama payment, I tu lama whapea. O ne tato lo toa, lo moso stoi nga ta vale, o feo lolo lama tato ta vale, ia mai tato I nga ia le New Zealand New, ia o lo ia tato Toyota Futuna, ia o tama ia ma fo le it's a 4-wheel drive, it's not all-wheel drive. Ya mai off-road, ya mai se lava se tato atu nu Samoa, ya tawani ta fitu no form tu lama whapea. O le tu lama o tato piki apu, o lo ia ko tato piki apu, ya o lo o tenei o lo isi mani le mai Filipino o lo makasawsa mai. Ya o lo tau palela piki apu le taimin nei, ya ai o le whapea po le lo lango mai le tau tua vai fo, I le nofo atu nei I manukau, ya I tu lama o le malo se tato no lo tausa ilimisa ia a papel lo e lungo al marketing le fo masina ia po a fo ia tulanga ia o lo mo so se ta vale ia te maso ia mai se o
o tau pa ua ta'avale o lo pai ana maua ta'avale ma le valu ake iwa ake anga ilunga ia o lo nei fo le tātou finance e mawhai ona tātou nuinai lo tātana ia mo lātou fo i le most taimi e su mai ai ma tala mai au tātou lo toa ia lo iai tātou website o le enterprise card ia o lo mawhai ona mau mai le tātou stock i lunga ina ia e mata ai ma ta idei ta ia o lo iai fo i ma le linki au tātou ta'avale mawhai ona whai maila o application hapa pea e fo i ni pesini ia po ni fo i o mea lo fia malama mai ia ili mai mātou le whai na mō mai mātou nei ia le sunga ia tau o papo le tamai a tau ia me fo le sunga le lipule ia Terry Kun ia malo nei fo i tangata i le o Varselau ono tasiono whata sivali o Varselau ono tasiono whata sivali ia polo suma i fo i Quay South Road nei manukau i le 5 ono fitu ama i le 5 fitu tonu ia mawai mātou mo nisi o whaamtalanga ia po la lawa tūlanga hole le mo tau ia whai mātou sosoni tuai i le tātou ngangana ia whaasai lau ke talainga mo le mātou wawanoa ia po ia le mandia po ia fufuanga ma lau singo turn nei aso ia le tapua inga sia tātou atunugu ia lo whangia le tua ia fua i le malosi ia mai se lang puipuinga i whai po tātou tuai keiloa isi malamo mo ia lo famia tātou e na awalofa ia ma tai mo le amanua i lo katalenga fonga ma ia ia whai nei aso Pina yo le whai pio le talai le to whai ia le ala au kuso fia le o le Enterprise Motor Group i marukawe pio le whaafonga atu iai lo di fo i vai ngau le woli sa ili nei so sa ia mo i tātou i nei au kilani e mwhai matalia tātou i whawha tu au kilani nei ia pe so tai mai ai pe whaka mai longa o le la tu upenga te whailangi 24 hours a day 7 days a week Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz Alewa se mali an tu va wanti ya lus fun male lua me du tu te nei ya le tu la e lua ya te tonu manatu le dawa ta pena foi matua fa vanga sina temi foi le mai ya nga ruenga o le amatanga o le riva ya so i tanga i tu e piki mai le fana wa onga i le tu wa yo onga se temi le to ma wa talvan to ya manu seui elegant to leo si to ina ya fia fa long makes to ya fiso ya belvanga lo ma to be nine New Plymouth wa me le tau ya to ta si lo so long le ringa me o mai le riva ngola so livia au fanua ala wantu ia tui fa sina tau au vea ya masalo sa na su palaisa Panterica before ia tonu talio tai le ba to mai le vaingo leso le manupio tu le bena le ta ele o se tamai titi Ravina manto tiamala inga dai me pone Australia telephone to Kansas City America lo mam to mai ya le tu fidia Agnes Marina before ia lofa ya ma i se ya tu loma oi malisi de lunga I al one to lava ya Marietta ya ma utu malava me se ya sto ina le oi fo le wa faftai le ma futa mai ina I me le pone Australia sole la sa mai mo ali I koringi ngale Raiders le nga faile Warriors le il fa ngola va so ole ko nga inga makwa manga ia la ai foi e nga pa masko fa e va ve ia ai o so vo I lunga lo ka le fia ale nga manga ia le upu fola e ko manga ia mare ko nga ai o le fa ali fu ala isa yeah, I'm telling you, that long away, le Panthers, mal Sharks, le mai to want to ai. Yeah, o se ta long fina, lua vanu lus fu lua. Warriors male Raiders. Tolu se fulu in le vat. Yeah, se yese kan. Ka ko ka ngofa le yen. La kapio le fa ngole ve so se me va to nei le manuia. Ya to mo fenga le to fito le manu Samoa. Malolo ile semi-final. Sa ili champini o le Ripper Chance ta sanga mo e va before ia le si ta longa na so ne ai Sulmaya olma singa Sulngia tuai ita
A o wha solo solo ngā whauwhaunga Whipula whi mai whitu o le langi Angi malu mai le matangi A o utu matangi La upenina Ngoto atu La ulupelele Walele matu For ima Lo utama pelena For ima Tatoi fieva aya Tatoi aya tu Isi o tino e Po o feo e ai Tamai talasio e la mona mai Te fia languna lule o e Po o feo e ai Tamai talasio e lo mai Utimana tua lau masani Pe a umana tua fiafi E whaai u ise upua popo ai E te whai mai lava e alofa Alufati so sektasi Po ufeo mai aile nei lalolani La ufana upeleina La autofe alufani Yamana tua latina peleina Longa mali imatangi Away for ima No utama peleina For ima Te fieva aya tu Isi o tino e Po o feo e ai Tamai talasio e la mona mai Te fia languna loli o e Po o feo e ai Tamai talasio e lo mai Tu lau e whaka tu lau O kamanga no mai Te tamana iuna vai vai O toi o te moan Ni he tonu o te tautoi Toke lau ai tama Toke lau iki e ke te waka e toi Kai wiki e te atua La talia e toku tamana Yeah, you maona o kaol E ki tota na manava Halo koe lomo No haita e te atua o loi mato E mihi alila koe te tamana I tenei o langa Te hita e wakalanga atu Ki tau kalanga For ima To my
Sio ilorai te takua kakau Kai langa kita ko te hanau Tui e te takua kakau Kai langa kita ko te hanau E te aloha E hainga tae Whakamali na o leu soia vania tolo e le ia wa uli fo I mai ina ua whailangi na wholanga siona tua a e mai le fo I o langa I tumu I whita ma whainga ta e malo na wala on sai no tupa ia malo o tō ma malo o le na wanga I anto ia nisi fo I piki mai le whana wa o ngai se taimi e le o toi ma o le wa tasi ma lafa miru tau te aine ia le afa o le lua I le nei vahenga o le awu o a mai o e le nei ia sunga fua na e tutu ngō whieanga le la I lunga le tai au. Pena tau whaantu o I lunga. Ia teimi fo I hea fo. Tu mahanosi ai. E fo le teimi. Te whaalonga tu I lele so o ngau ponga iwi. Ia, wa makanga saur kama. Or kama fo I lele pia ma ingi. Ia pia kau kingi ngā. Ia whaale angwa le iai. Ia, ai alua toma ia ko ia ronga fuala ia leo lesi leo le navo ia ua makua malia le lotu e fa ua vo le ma o mo ia benga ala kinga ala vole van tumna no vai vo mai polan me ngai kinga I do tino o vo sia ia na fo sia le vo fe lo lima le tanto i o le ngana o fa o le fa o mai o ali imta mai tai fo mai a mi se fo ia au tau si mai fa tala fa anto ia to umala volonga lui tonu ole soi fu ma no loina le rei fo I vai tau ole tau sanga I le fainga ta yo fainga ta le ni to ona o tau le ni ngar wenga o le tamau ai ngau New Zealand I le vai tau le ni o te toi tau mana tuai le te mina man tu tau no mai New Zealand man tu ole tau sanga I lua fe malava lena ye le recession I le lano lang ua makua oki ka mau ainga wantu no uma ia sa wa I le tau sanga I lua fe malaiva o lai tau mawhai lava na recover o mai le tau sanga lua fe se full ia tātou mafuta mai ai ila so mo no ve mai le tau sanga se ia o mai lava le so ia te hele lo fole tu tātou mafuka I pea ia tono nisio pa anga le tātou polkalame ma le tātou wana leo nei tim tamba tina mantu atonu ya ua fa ilangi le tulinga sia ya nisi fo ya o le la vai talia ia tu lalo fo I pe ona tu inatu ya lon sai ai fola o kia se singa me fola pe a ingor ke misa ia mainu il foi no mero avantu le foma ele fa tu le foma ia tasi ai tango e fa tolu le ai io e va veina ave o miro mo ia po au kilani ia po no shore ia po wai takiri ia po wai katofo io ko lio fa fua ia fa antano vantu I santu mo frufi tanto tu I samo ia le mafuto me le ia uli tia tamala taile fa antasibai il programme nei le a uli ma fongoa o le fo to sa bilunga solle ele ia ma se suinga tele o iai. Le tampe ina leo tau mawhane whana I mene I a onga. Mana tua le suinga tele le na taitai e le sui pāle mia. Ia po o le taitai leo le whawhale tui. A le ACT Party ne le io David Seymour. Le na suia mai ai le tupe na wha nganga. Mo le tampe ina o tau mawha a whana wa onga. Le na matua I wha I titia mai pia ma le tōta la I le lima tala. Lewa fa nganga fo ilele ita pena ile be ai fa mai e soi fo malo lo ina ile fa nau o se tasi o onga ina ile soni o le o fa ilo me ile lanto pule a onga ile so e mu me ai mu a kwai ia male plastiko lo ye toto so le ka fiolai ai mai ele temida ai tomiti no lanto ai fantasi ai
mani mea unga I to tonu ala tu me ai. Pe ona sound o ina lea. Eleli pule ya Andy Ashworth. E o antu le lua se la. Ia mea ai sa tu I lantu le lantu wa a onga. Ia o lena whaapea. Wa a ma tāna whaale tonu. Pei tai. I le aso fra waile o na vaso na se imwhai atu nei. O lena mau antu I to inga mea aina. E whaai o le mu. Ai pei e mani plastic I to tonu. Whamai. O containers. Ua matua I over le vevela. Ia o lela na mautai lo la ia le. Ia mana tua le mele o le container plastic. Le ia kako take away. Le te mana va e roa tu whai mua I lau tau singa. Ala e whaantali mele tau ainga. O malo tia I le la pisi. Ia e ngalo ia o ngai mangongi e lo ofu whai ngā buenga. Ia ngā kamanga. Kam fwere le I wakala e pe whikala. Pe sfuru mon kupukana. Kamanga. Ia le whai mei. O ne matua le anga o le tāpereina. O tau mafa ale whana. Au lau tala le whai atu I le minister lango leo o aonga. Sunga ia David Seymour. A whai e mawhaina e tau samie. Alona winga. Tau wila na le mo whana wale turu. If you can eat the lunches, Honourable David Seymour, then all the kids in New Zealand can have it too. But if you can't consume it yourself, why are we getting these sort of lunches out there in the community? We shouldn't have this sort of rubbish floating around in Aotearoa. It's 2025. Oka, e sen tu rile un tātoi. Ale alu solo muli le whainga o tātou taumafa. Ia, e whio lola la pēa, ka kou ia malo losi, tātou ia matua. E malo si o le rup. E tālo whaina ia, lama whana. Ia, na whasilingi ai lo leo vaenga ia e tāpereina. Caterers. Nā tō ia tāpereina mai ia taumafa a whana. E ila umuri mau e pēo nau whaen tula whaen sonteni. Mo whaalua pe whaen tolu na wanu lea o ngā stasi o le whana. Na luan tu momu, au luan tō mtau atu. I chili beans, kwa wa ai voelengi chili beans. E langu uri uri. Ioi. Ia, ai ke wo kwa wa kule whaen sonteni. O weaku, wale koe alu sau le kamanga chili bean langu uri uri. Ala o sau le container, voele le peo container ia maua I le warehouse. Au se, au sili entolo. Oi, na lien meo kupu kako chili bean. Hamai, ia le fuwa sui. Kako sole. O loro winga e fōringa mea I. O le mai a le tasi. O lea a fiai le tele. O a onga I tutono o New Zealand. E a whaila e tu le whanau nei leo. Ona e fsili lei. A misi lewa whanau e anga waala tu wa onga. I le mau fua meni o lunches. Ia po mea ai e awinatu. O le tutongi I tupea oe maa ume tātou le au tongi la fonga. Tati e ia le tūlanga. E pere iei tau mawha whanau. O lo tapena mai lawa e mantua I le whale. E oa o nā tau mawha. E ilo utali tonunga. Se lau pasene pe se lau montu pasene. O le nai tu iei e mantua. I le tāpena ina leo tau mawha le whanau. Ia oa le le iei o lātou mea onga e whaile onga. Maua e fo. Masina wha asili ngā malosi. I to tonu o a onga o loo whianga iei. Ia mara ia tātou walo ma whanau le riwa I tau. Lau talana nga fia whai aku I le mingi skare. Sali. Ma kaunga sau e kofuanga mea. I lau wa ai atu ai plastic I atu mai lunga I. Tone. Se pia no whaen tu I le si fo I lunch le na au mai mua mua. I le mole meo le palunga o le mole meo le mashed potato mo le kama vo I le leo lea. O le mince. O ke o fua au pia I se tamititi na fia ai. Ia o mea ai au te wai atu ai. O le kama voi le leo fufi le me plastic. E longa plastic cover. E leo le plastic malola. O le plastic foi le pise pepa. Ia mantua lantau mawhai a wha ave vela. Au mai ai. Ia o kongo le chili bean e tau na mai e wae o mai I lea. O ngau lai vela. Ia e tano whai. O lewa ai wha akasika mai ki mara mea ai. Ia me I o plastic e tāpuni ei nei mea o kawhi o lai. Ia o le... Whamaratu ia tātou mātua. Whesili I le whana. Whape ima le lunch le ngiaso. Lale kua I ngā lunch. Ma ubani no fua I tātou mātua. Aua ne I no fua ai o tau mātua. Pore ale me whai mai hele tamititi o lea onga. Halu I lea onga. Au mai le emaili pe whai sau tusi. Ave I lea onga.
O nā fu I fono wha atonu o meri i o aunga. O le lantu muta whaioi. O le hilo lea. O mata upu e wha atu ai atu. I le pūlenga o lea aunga. Mantua e ngā lue wha atasi le pūle o lea aunga. Ma le fono wha atonu o lea aunga. Ia o nā fu I le wha alapu putonga. A mātua e ia la tu whanau. Tu tonu o so o se aunga. O le awala nai mwhio na tātou i e tātou mātua. Le au tātou whanau i aunga. Ai misa le wala aunga. Ea, ele ngante tongi le pili. A nā fo I e fie se lau me whai. I lea kuanta, ma lea kuanta, ma lea fo I kuanta. Te le ilo, anta no fo I wha a popo uma tupe wa alu I mene o aonga. Son. Masalo ai kuku enka ko whale funga whare ongo se fie se fu. Ia e pangale. E o le tofi o tātou. Mai le tu. O le aputi ma tausi. O nei tātou walo ma whanau. A wa ale lei antu le teimi le la itia. E mātu tuane. Si le kai inga manga kua ia mō me fu I ngā. Kele ia le kaimi wha alua I le tupe. O le ale wingo le ngākara. Ia o se ka whao ngā kui I le. Whariki I whanga o ngā mau me. Ai mana tua le tamititi. Ia lau upu malau tala. Lena whai antu iantaia. I le teimi na wha le tonu wai. Ia lana savaringa a vea matamiti. Ia. O le si tu. Ia ufu I gano ian tātou mātua. Ngā kakola iki fui kākou. Ia. Ka ilo ia ki ohi ia penga lua mili masi. Ke reilo. Ponga ki whawhie. O se amo. O singa ma avoi lele. Kau kai ngamu. Ia le ali. Ia. Ai antu baila le vai termini. Oi. Fa men tu la fon. O le menga ka o le fa o lima. Sa wanga o fana. E afia I lano le tu la fon o le termini miana. Ia ele me ventu wala utala le fa tu pe. Po le amale ali fia malo I fia lo ka makiki. Na ko na mo ngia. Nga e fa ia kwa. Sa ka pai. O le silemia. O le misi anta tu matu. O lo ukango e ka pere interneti tu tonu o lo mauta pa o lo lawa. Ioi, se le ngor kala le ke fa lungo I kit. Fa mai. Ia wa ko ke fungi fa nga I si me. Fa na uia pepe. Tole. Se e burku wa ke fungi. Ioi. E ku se a ko I furka ku sang har ko makiki. Ola ua makwa ka maulu ngoma fofa. Nga or ke fungi yan be nga o. E o ala ko ngor farsa. E nga or ke fungi yan be nga or ka makiki. Nga o se inga na. Ai vai le kang. Ale fello. Oi na pa u ngan. E pa u ka mikiki. Be pa u farsa. E be pa u ya tanto matu. O fe me oi moi pepe. Fe o nga la strola vo le ko so I fa fo le man bu le man I le man lu le vie. I le man lu o le tai po. O le wa ko inga mala makako. Masala mala banga le la ko ya fo le fik. E mo ia ka mala le fik. Ya ala I pi ko le lo vo le sa le la yu. Ya tu na ma ta tu singa o ka kia ko nga pule staff ne le la lo na sa. Ale le fa nga. Ale ai te o le van kom ka pe. Se fe la te ta. Oi. Le lo po su le password al totua. Le nga wale ko o la fu mai e la internet. Ai tami ti join a pic. Fia ileta, ete maua
sasa ia ila Mai o whakuanga soko inga pe ale pisa O ki whalongo le angi o ka ringa E u whale aku ai sole se upule nei Pe a whai so a i Nanga le sabe mawai olo ananga tae peo TV, speaker JBL, telefoni Samsung, moenga sleepwell, sitting of 4, pusa aisa ma oloya nga ile umukuka, mawa foi olo tu aisa, vaita umafa maisi, tutongi inay ni usila ay pikielo ay ngay Samoa. Fapso tayo mai le Facebook po le Instagram ale Sapa Pia Samoa, pe emaili mai ile baya@sab.ws. Sab, lau fale olo numero tasi i Samoa. O se tala fiafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le kampani o le City Car watu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti tania foi la tofa ale tonu tongi e talafo mo le tatu cashback a matatu lima se lausi aga ia tu le lima afe tala fe so te mai ulungia Peter Pernanto le numera all wa tasi o wale walu fitu lua pe amanamia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu City Car .nz. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umia i so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga ile equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu i fale, ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga ile equity o lo fale motu e whaata wai se isi o fale, le por kalame o le malu i fale, ia fiafi o asorulo vai aso taitasi se fulu e te aile whaa. Radio Samoa Tasilima i Batolu Amo Radio Samoa Tasilima i Batolu Amo Ala wa tuiva midutona tale o le tulain tolu o dan tutala i vai frua ma tala talonga ngana peritania o le fo ya woli o le sunga fuala stolu o le masino manti lua fe lua lima ya tamsi o na wi tonu mala manuia lo tua foi paka onga le fanau ya o mo se me paulo paka ila uta vale fi sia solela ya va o le family official va ita o le a yiti munga mamafa ia ma le tau malu o le vapelea o na whianga iei ma le tātou tunu o ni usila nei ile nei vaiaso o na o le watātou tu ao mai i le vaitau o le autumn umalole vaitamine to uluai lau o la au sao niuni ia tangata uma i le whaafilo i hantu le tau malu lua le tau sanga whewhi se malu lua le tau sanga o no le namatua i vela ia le sama i pe ona whenga iai. O le talana le pe ona au na mai le ofisa o le va aita. Whai mai, o le a malu le tau, ia ma o le a sasu fo i nisi o pi tunu, ia la mai le ti munga, ia ma wang o le a ta ulu va vasaloi, o le a iai fo i manai whai tili, ia ma o le a langona le a ma tele i le tu i saute, ia o le montu nei i ma tu. Teika a maui, Ioi, o la ukarangoa kunga fa official va i tau le lista la ina le ringa wuli. Ya e o la ufa pe mai le tala. Ele ia ele i umai pea. Ia le vevela. E ia pitunu e malu. Ia ai fo ia pitunu. O le afa pe lea o na la ngona i pea. Ia le vevela. Ia pitai. O le a va ia pe le langi le le o le tau. I le tele o vaenga o New Zealand. I le vaenga sumo moane o le masina. O mati. Ya. Kakawongsa, wa le funka ko fai mai. E ma kwa manulu le kausanga kia.
E kuai anga vela. Sau lo foi ma le vela over le vela fam kuai nga maruru. Ia le vela sau maruru a le vela fam plan me de ku mo le vela. Bo le lo er kau plan me la fa ya ka ko. Ioi, ko confuse ar ka. Amalo en joia pa u joy mino. Ioi. Me te le ngai to ina ya pa. Se le sta. Ile no manga wana fala. Ora me foi na le umienta tu mafunta. Ma le telenga ya pa u. Ya ona o le usta ia pe o futuanga ali mtu mitai fo mai e la von faima fa to li fo mo tanga singa si o le fa kamala la talonga le version sim vai today son ya taino ye la we me talonga le mona male fo Highlanders o le no va ia ui danga ta ayo le Highlanders ile afa mo talonga ya toititia la moselo ya Tau whio lolo ani le niwe anso wale la, tau ima le Hurricanes, le na manolo le Blues. Talonga le Waratahs mo le Drua, malo spupu, peo do whea tu stimi o sol. Waratahs lus ful maliva, Drua e lus ful malifa. E ole au olo whapela o na numero tasi, temi nei whaatulangana o au. Ia ma ai o talonga ia wa mawai to le vai anso lon tolu. Ole tamu sanga le Super Rugby Pacific i le dito sanga, le awa matai, le Chiefs. Fast ful maliva, Brumbies tolus ful malifa. Hurricanes toi titi la toi tau fai mai li toi la mal to vai Western Force malolo i le Reds ia i lus ful malivanu i le lus ful malifa ma tu vai so mo e lua o tam sang ma wo lunga yo ai te fast ful mal tup tolus ful mal tup ia le la wa amantana fa o lia ia nisi o tamata ia le la wa ta wa ne ila ia le fai me mai lunga fast ful mal tup ia ai le malo sina matai Le ringa yaso alla o saudi en tuai. Ea le Blues fa filo le Brumbies ile asforile asomne. Drua talo fai. Ya every time we male o ma type sifi ile afole fai le stona I asomne. Mara Pasifika Hurricanes le ato pinki. Ole Waratahs ya la tawile male Western Force. Tawile wina ile toi foi mai ile mai ole pai. E mo to fa te foi ia manua. Ole tino antoi male mafu fau. Crusaders, ma le Reds, e whaialea I le tele titi o le afo le tonu I le sa a samnei. Tulangana e pi o ne iai. Ya, ma ta longa o le lakapiliki. Ioi, ko le ni ngale radius le na whai o ifia, LA, so on tuai. Ya, ma le ta longa ma ta ina le Panthers, ma le Sharks. Ta liuma i elo ta longa I le whai ungo le riva ia so la tau iai le Roosters, ma le Broncos, taal se fulu. Pola Stofi asomnei. Was Tigers leo le apingi ma le Newcastle Knights. Dolphins leo le apo pofa le ma le Rabbiters. Dragons le afitawi ma le Bulldogs. Sea Eagles ma le Cowboys. Storms lea o le afitawi ma le Eels. O li sidau tātou ta longa. Ya o se ting. O lo on tu le tātou au te ito ofitu. Manu Samoa. Area le Maru Island tau whinga mo mua le vea so mo mua. Le sailingo Savanoa. Ile Tom 12. Il fa un ngole ding tu sa. Tui langi matau pa
in this update. The chair of Wellington Water says he's considering stepping down after scathing reports found more organisational failures. It highlights a lack of oversight in contracting work, with pipe maintenance work paid at nearly 3 times the comparable council rate. Mayors have criticised its cost to ratepayers. Nick Leggett says he'll step down if the region's mayors want him to. I'm pausing and considering it, but the truth is I've taken action. I've been the chair for 18 months. We've actually taken action as a board on this. The Minister of Health believes the Public Servants Union is advocating for more bureaucracy instead of better outcomes. A Public Service Association survey of unionised health workers has found a majority are concerned at cuts and restructuring. Political reporter Azaria Howell has more. Health Minister Simeon Brown says refocusing health on government targets will deliver better services and outcomes. Brown says it's unsurprising the PSA is trying to defend what he calls Labour's failed health mega-merger and claims the union continues to advocate for increased bureaucracy. He's promising the government is investing in the frontline workforce. Green Fairy Paul Smith, better known as Gandalf, has pleaded not guilty to charges relating to medicinal cannabis. The 66-year-old faces 3 charges of cultivating, dealing and possessing it for supply. If found guilty, he could face up to 8 years in prison. Fellow Green Fairy Maki Herbert is among dozens protesting to support Gandalf at Whangarei District Court. People like us want to help people that can't access the medicinal cannabis through the legal means. And the 97th Oscars are underway. Paul Tazwell has become the first black man to win for costume design for his work in Wicked. This is everything. Thank you. Thank you, John, Mark, everyone. Other awards include Kieran Culkin for Best Supporting Actor and Honora for Best Original Screenplay. And that is news. In sport, Brumbies player Tuaina Tualima has been diagnosed with dengue fever after their Super Rugby Pacific match in Fiji last month. The Canberra-based side have confirmed the Auckland-born utility forward has picked up the disease after their round 1 clash against the Drua in Suva. The Brumbies say Tualima, who played for Auckland in last year's NPC, is ill and receiving medical input from the team doctor and an infectious disease specialist. Alex Palou has set the early running in the IndyCar season as he attempts to win a 3-peat of championships. The Spaniard has won the season opener in St Petersburg from Chip Ganassi teammate Scott Dixon, who was flying deaf due to radio communication issues with his team. That is sport. I'm Raylene Ramsey. Fatalo fatua lau tala ne le tau mole so mele aso atai au. Wingo le tau mole so e hau wa le nei aso e ono iai nei timu, mai angi mai savi, mai sauti sifo mo le nei aso. Veve la famawina e luas fu 5 tikiri, ma le malu luas fu 5 tikiri. O le ango toi fo le lai le afiafiana nei le toi 2 minute i le tūlai valu. O le aso atai au e ngā tele ina o le aso, ma nai timu e ono to ulu fasolo atu le afiafi e ono mafa i nisu taimi. E angi mai savili mai sifo fasolo inangi malia tu le auli male afiafi beve la famawina lo sufati ri male malu lo sfuluono tikiri o le asoa ele la ele taiao ile 20 minute te ele tu la fitu ma le ngoto ifo ile toi 3 minute ile tu la valu ile afiafi lautana na le tamu le somle asoa taiao Radio Samoa Taslima Ivatolu Amo Sunga Saka malia no life Zole Saka malia ufika Yae Pasi masikalo e malo ole Amo se testa e patu Pasi ale au pango Miko ele hamo bale au ai malo Saka badi ele masalu salu Pasi masikalo e malo ole Amo se testa e patu Pasi ale au pango Miko ele hamo bale au ai malo Saka badi ele masalu salu Wherever I step best, keep I step you Tua pepa choose, I go to find you Pa vivili fako ese ile sike ule au le fai koa Fai singing e fu Ala mai wao au lima fau Benga sipa ea, benga fai se kala le kakau E benga fusu ea, benga o muku ea O lea e fula lo uwai se benga o sulu ea Ai le vai esa ile aso a ko Ve kolu ka amu ai fiku fasi moa Oi kalila, ele ai le loma kua O winga anga se flat ai le kua Pasi mai sikalo e malo ole Amo se testa e patu Pasi ale au pango Miko ele hamo bale au ai malo
ai mangu saka mali ele masalo salo saka mali fa asele fa fimo mo i ai fa asusu so le fa ingo fima kau ma fa i fa mali ele mali chupa tapo ele fa si fa mali le fina ngalo suple pone au le ngalo se oka le so pa salo se esi au le bebe se king size ku kama tisha mame me au esi ku eli langa te engi au mai fa ama ali ko e palo si amu ye de ele at the end so boy wa makoleni but I must sing a so se decorate the super kelly pasi mai se kalo e malongo le am set this night pa ku pasi ale au kango me ko ile amo vale au ai mangu saka mali ele masalo salo pasi mai se kalo e malongo le am set this night pa ku pasi ale au kango me ko ile amo vale au ai mangu saka mali ele masalo salo we ma ya de ko se ble pa fa mo boy se wa pu boy de kang le se be ko me le no fang o par pam pa ki ko le fa balo e su e mai se fang se kang we ko so mai ma ka ai fai ai wo le ma fai al mo le ba amo le mi si foi se be ai we ma sau le pasi la fe ei mai ai ba ga pinge a pa kasi ba ka me ke ku mo ai ha o ka nga a fe eli e ku ai au le a ke se ku eli la ba ele i kai 685 saka badi ai awe ke fe ai pasi mai se kalo e malongo le am set this night pa ku pasi ale au kango me ko ile amo vale au ai mangu saka mali ele masalo salo pasi mai se kalo e malongo le am set this night pa ku pasi ale au kango me ko ile amo vale au ai mangu saka mali ele masalo salo I know the hook, line, and sinker. Dr. by Mr. Victor, cook it up in the steamer, watch the smoke get thicker. Straight to the head, but don't hold your breath. Let it out, whoosh, then count to 10. Here's another one, get in line if you want some. Get you something, but don't forget your hun, son. You might get it twice, or you might get it once. It stays in your mouth like some sweet honey buns. Mix it with some peanut butter and jelly. It don't matter, all I know is I need something in my belly. 2 scoops, some confetti, no less, no more. Now the blow is ready, just hold it up and keep it steady. pasi mai se kalo e malongo le am set this night pa ku pasi ale au kango me ko ile amo vale au ai mangu saka mali ele masalo salo pasi mai se kalo e malongo le am set this night pa ku pasi ale au kango me ko ile amo vale au ai mangu saka mali ele masalo salo pasi mai se kalo e malongo le am set this night pa ku pasi ale au kango me ko ile amo vale au ai mangu saka mali ele masalo salo pasi mai se kalo e malongo le am set this night pa ku pasi ale au kango me ko ile amo vale au ai mangu saka mali ele masalo salo Vivianga mai le Sons of Sam o Malakila record tula di vaingo la woli pasi mai se ka toenga o le tona ia na dafi Iwa bidu tūtele tonu talo fata mai tifa malo atu mantu o tu wa onga ole neia sunga fua waile fuspa ua wha mangu O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loe whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi ananga tā, e mawai moenga ngā o si tutono ni usila, wha apea se tino fōa le potumalo lo, laulau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua 555 o valu se lau lua 555. O Samoa o le atunu ua mai au na tofi. O le la au ua mai au ngā tātulanga e le to e tau au whangaina. O le vai fo I ua malili ua mai au na saiki. A o lau polo kalame o le vau filifili. Ua na o se toi wha manatu. Ua na o se toi whangu ia ua nganuu Samoa. Mau upu ta oto, mau upu tu. E ala lea e ala ngā upu ma muanga ngana, ma le vau ngana. A wane I emisia le tātou polo kalame. Iafi o aso lua ta itasi le itu la e valu. I lunga o le Radio Samoa. Ia manu ia tele, lau mai moanga, ma lau whaasaunga Samoa. O le vitua o lele ma le vituta I ala o ngā amata e mawalunga lana au nanga tau Early Childhood Education po oa o ngā amata Samoa ma le Pasifika I maangele e iai whaia o ngā le stala ma whaia o ngā lango wa lava tā pena mo le awa o ina o le whanau. E uti avanoa o lo o tutoe, awa lai te whaatuai, ai lesi tala nei loa lo walo, pala au mai I le olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. Olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. E whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. Tasi lima
iwa tolu amo. Radio Samoa. Ole was fulu tassi maar even met de auto en die link to line. John Lua veel over te maken. Toen ik talen van mij los voor maar weer. Ja, man lang je maar van talen van John moment toe eigenlijk een hele van hoe onge leeuwen toe waar onge hole de ja zo maar voor talen toen ik John mee op John. Ja, maar ja, onge zei onge na zei in de voor de vallen. Laat mooi in de voor de vallen. Ah, wat moet hoe sprak John nolle ta vallen zo je voor onge de vallen. Zou de mijn montaan toe proclame Silva Tani. Il a voor John daar worden. Je moet de beneden lopen van te met zongen ja Victor all the time world and auto limited Yona la lua e Otara. Van tellen we toe Victor maar gaan lui. Ya, para dapat kemudian angkat lalu yang tetap mengemuk, malu nak menyesal malu terus ini rasional betulah dahulu. Ya, pasal dapat selalu pasal mau semua, ya, okey lalu pasal nama ya, ya uli, malu maka dapat dia jauh. Oh, pengakuan wasu ada, kesinga asal lah, apa itu? Mewah sama alu dan paulu ada siapa? Ja, van ja, nee, ole va hanga nai fa popo lungo le po nesio ngaru. Ja, why not tadi wit. Mai mau di dalam laut paulu ni alu ni kuku ya. Ise mera we fuku kula pe o ngai ire me paulu ko ngai ngofo le. No. Ya, ni que wale pisia apa wale pisia ni asuia. Ai lalu si faka vanga de ko lalu te vanga de me ko mfasa vidi ma ngai ko la ma sa vidi ni kula de Shaule le ya o Victor ya wa fa le be ko ngai fa ya fa sa vidi ngargi ya so ngafua ai man ore foi man ole on sa jelo ya na we ni tanto fa bito ya ma di so va ngai fi long pu li isa mo le di masino mat. Ya, sampai dalam matang dosa manu yang mata tu kata pompesin li. Ya, oleh satu pensin di masasi dua talau de lua, mereka kortisol de talau betul mantu ono senere peser, tapi curu usa yang matau yang mana curu Apple Car Checks yang atas boleh di point scan cuna satu follow lo mawaya lo discount tapi curu usa balik yang matau. So ngaina lu after pay tapi so after pay curu usa balik. Ya mana tua tengok tu video pun kesi yang matau. Le LPG iba ke kalam mai lo sufitu sala essential with ilo pun kesi va peang au elia ya lo pun kesi pa swap ya aba ko so pun kesi fo mai amato na pasu sala ya mal toro swafa mai se foi tan numero itu ko tin ku so masa mia itanga ba ilo va verse ta itasi tono ta ko se teman malo ke si data tidak sala itu fa tomorrow sa ya mato sa ko man malo mo le gaso umuri talu ni sila ya ole ko mani na mo ta so gata mo le va yaso anga imere tato fani sindia mala tua tato tusi ole tasi di matolu istama ki go ya wale ngaro of service ya pola wa service li na ko tato ta vale o inisi mo lunga tolu indisi tato pali list ole snoko tato po pa sa mala tua no se fo willi lava po so se yu o fa ma to po pa se temni aba pe to so po pa ya avisa mo isu mai ta sanga to ni so tato o ka foro ta no mai to tato po pa. Ese con tongi vayasu dua sutara vayasu temeni tato pupa ya palai folunga tato finance apa pera ngai kau so pupa ya so ko e fakikau i lo ka vali ku kwa ni se lo fenga vengo lau ko mai ya esa kan no es fo imo nisi kama taranga i le tato a funcionia ya fale foi mato no fa forusa fa peni no fali tonu i mo dinga lo so matas ko e tato scanner na ma ero ka vale na ya te por wa dua sutara te tongia ya puk bro no i se por ta vali ya mato ole lo moto ta vale fa sa ole di man fo fitu no fo no fo te to van SUV cars to small car hyper cars ngata por ta to a pick up for Ranger Hilux Nissan lo mo wale to the drive uman te pa manaya pa ula po uman tu ya ka ko siki me fo la nga mala te space to pick up ese me que por eso pasa o tuvo una rifi y me no como pa ni ta vale fa tau ya matua eso está vale la fa tau ta vale foto matua e mo la valo tine tupe il mato a ta vale me te foni o iva lo que fa to dua lo o le tato a per pau o le tato fa tu si ta su tu solo peto o ta oni alo so si que me fio mata mai su lima i pa le dua sulanga i dunga mana tua o lo fa rina tato peso mo tato si que me fio a dua sulu
le lua suri nisi le kaposiki mea kuanga a te whono nona lau tele e whaitunga tongi finance o te mele a mata lava ia e lua suta la a pete mo e ku ke lunga tenga alo fa suru pe lima suru ile vai aso ia mana tolo o lo fa le ngeta ko stesona teme pa o la lo tata to venga o le lua suru nisi se fruno nona lau tele e ko lava lang wa se diva yang luli amale lang wa pa ya fa ia ko lo filinga na le provincia hai last ni sen ia male 50-50 fa no fieta to venga ia asia supa faro ka vale purida walainen ka tino ia matou ngata pureta to to tasi ngata gimba apa pe ngai so fo wili a te ma sui fa la fucking pa e matu wa to to gimba ngai lunga nda ia fela difia luma o ni kaya ia pa uba fo nei ia ta vale nei va yaso le Nissan ya Skyline le to 3.5 le inching ya ka pe ka so esa spoka i suma i ta to ta ava ta nga fonso ko ta ava do fataina le terminate ya tolu ta to finance wa nge terminate ngata fole ta ta pay si pay mali pai i le ta to la e do fa pa wa ngata fole o le ta to fa di ni al mer ta to foni o i va ro fitasi tolu to o i va ro fitasi tolu to on mer ta to telefoni ia te vile mai mo se so sai mo tenne se manu akara mo ma to no to i manu ia fe prima se fu mai manu sui fu lo le sunga ia Victor avela vo ia mafunga tomo moli le tomo la unanga ale entire world and O2 limited i da yona la lua i o Tara Lungo Beach Road ma East Tamaki Road. Hello, say Antul Ting Radio Samoa se fulu valu midu to te ni link to line tolu vat telefon to ia Pavo wina tani yelu le ma to mi mala ngai pap to toy le kan to le fa tupu mangele ya ma o to mala va le fa tasi dia uli mi chela va ma tua ma le fa na wa onga na wa tu wa onga le dia so asunga fu ma lo to mi ola se me onga na mo mi la onga i le dia so ya le fa mo lo spa tono le ja vale tono ya inga sui o fua onga faisa me ai faisina koma fa noi le telefoni lo te mapo lo tidana na po papa po telefoni fa mala me ta to sili fa yele ta to sei mo le deva ya so le so lulu ma lo ai is mi tia fu wa ta brenda le flefu ole Uncle Sprints mo e lungo Facebook UNKOZ PRINTZ fa lo ye ofu mi tia for reunions ofu ma fana po ala watu nga ofu na fielo lo fa yu man fa lunga da na lo wan wai lunga tai lalo Uncle Sprints UNKOZ PRINTZ sa ba mo ta to por kala me da to ile afol to lu ile holiday Malo soy fua, ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, sa silima iwa tolu amo, se kia Radio Samoa.
so famali na ole au la kapia le Tamauli Rugby Club. Ja, male tanto fa tu ngai pe on tu fa chiele le to fa ya mo to banti junior Salima. Le ding fo iva ngole. Wo li do lusful male no me do tu te ne le tu lai tolu wa fe le ta ma to mai. Ta la fa malo so fu male lang ye mama. Fa malo tu ma tu wa mi se la fa na wa onga. Ole da tu wa onga to mi ti sa no mo tanto polo kalame. O Fesili Mantali se temi ele o toi mamau. Ja, wa mavayantu i alfa ngol vayason se I mavayantu ne. O le fa nga so loi ia le fo le Challenger Series. E lua ia vayaso o le fa nga so loi le Challenger Series o le o fia tu ia. Ia le amtrito fitu ale tanto tro le Manu Samoa. Ja, nou tanto lunga le semi final. Ele fa ngol vayason se vayaso le bitai. Ele maruia le tanto toma fainga. Ile la to ta longa male awa Chile. E fan tu la utala. O le awa Chile len ta alo male tekto fito le bansamo. O te faya to le discipline. O le discipline na le awa Chile male ta alo len ta aloi. Pe ingwalo vo utova ai. Ile manu samo e sola. E langa Chile. E pe ingwalo vo auia pe o ne ye New Zealand. Au se Italia. Argentina Afrika I sauti. Ia le discipline le na fa ngaina. Ele awa Chile. O le awa Chile la le na manu malo. Ioi, na manu malo Chile ili tupao li. Ai, ili tupao tamaitai. O le utawai o le na na manu malo ili awa tamaitai I Kenya. Ina ua malolo ili awa tamaitai Argentina. Sfulu fitu ili sefulu malelua. Ili tupao li. O le na fo. Manu malo ai. Ioi, ole tūlanga tolu. Tūlanga tolu le na manu maloi. Ia le awa sia mani, so le ka fiolai. Sia mani, male raka pi. Na pa wale mea nau teino I sia mani, o le tawalo na lua la lang. Ia ma le taalo ngore soka. Ia maa la tō awala si mai ana fai sa moa ia sola. Nai tele au awala si mana la e maa no rosi al temine. Ia le wala tū tolu. I le vai mua le na whai ai o I Afrika saute. Ia. I le tūpalo tamaitai. O le au le na tūtolo. Ia le au tamaitai a Afrika saute. O le la whamela whamtalanga. O le HSBC Sevens Challenger. O le atu whai fo I le whai ngol lewe aso. Aso fituanga I le aso valu. O le masina o mati. Whamaila. O le top 8. Top 8. Mai le tūpao li. Mai le tūpao tamaitai. Ala whapele o nanga yantu. I Polani ile pitonu unauta ua o Krakow. E whaiele ile aso sutasianga ile aso se fulmalelua. O le masina fau le masina o Aperila o lumana iai. Ia le e sita ile isiva yaso o lo o lumana yantu. O le Challenger e pe o le whanga solo ile temilere. Ia e ofi en tuwai. Ia au e wha po le top 4 mai le tamarasanga le po le Challenge le. E replace pe su iai le bottom 4 po au pito au fa pito ilan o le se fulu male luma o la ye le termine e le tamu sanga le te to fitu le te mai mo iai ia mai ia tru ia wa fa tru ngai nai au mai ia ta tu wanta ne o tamu sanga na le HSBC 7s ia a mai ala mai ai nai ile ayo Los Angeles le fina ngale ona o mai lola ia le bottom 4 pingi mala jump 4 I ia o wala piko I lunga fa o le la au fia tu tamu sanga le HSBC 7s ile masino December ile nei fo I tau sanga o lono winga piono fa tu ai mele na tau sanga o mele tau sanga le e va pia pileala o le ui al te to fitu le Manu Samoa a e silsila fo ilai au la kapita to fitu pe o ile au la Spain male au Uruguay ele isi sine iso na mafofa. A mea isi suinga tele. Ia se vai lai whainga Chile le te whai atoi. Mole mea ka wale le wha mamuru o le polo. Basic sound la ka pi. O le sapo le polo. Ta au fi le polo. So e lenga sko, ngā le lenga sko. A whaifo le pui pui man defend. Ia e pu el tangan tale sa ma le polo. Tau ma whai e whao mai le polo. A wa a le se polo. O longa winga, e ke fiu kuri kanga ka fiu pu e kanga. E peo no whain tula mtanga so mtalanga le iau.
o le kima le tatala, o le mele tau, o le discipline, o le rawinga. Ia makua I keu le leile amio. Ia o isi vai ia, e whai es wheo lolo tātou yellow cards, o le na maua le tālonga da tātou, ma le awa Chile. Pei umala vai tolu, wai tasi le afa mua, ai lua le afa lona lu. O le tele lau le taimi o le tālonga le tātou ma Chile. E tā alo te to ono le tātou. Ia le launa mawhaina la asia le sko. Ia, ai antono le ua maua nisi o le sona, mai tālonga ia ua mawai atu. Te pena ili whai ungol ni verso, whai maloa tu ili sunga le i whai aonga malana pūlenga. Ia wale, tau au mawhaufonga I peo na whitai tungai I tu tonu o Afrika I saute I le nei wai tau. Ole, tausanga. Tamaiti, sauri mai loa a tātou polkalame Silva Tani, wha mai alfa tunga lea mai a DJ 651 wa Mr. Cowboy. Got a girl, me, oh my. They got a girl, all the heroes down the bayou. They see Vaughn, the sweetest one, me, oh my. Son of a gun, real haptic fun on the bayou. They put dope, found new places buzzing. The game folk come see Vaughn by dozen. Dressed in style, they come walk wild, me oh my you. Son of a gun, real epic fun on the bayou. Jump away across this pine, feel the gumbo. For tonight I'm gonna see my Jeremy. They kicked off, feel for jar at the game. Son of a gun, real epic fun on the bayou. Down, far from town, get in the field, and you catch all the thieves in the bayou. Swap these months by bomb, watch me do. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jump away across this pine, fairly gumbo. For tonight I'm gonna see my Jeremy. They kicked off, feel for jar at the gate. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jump away across this pine, fairly gumbo. For tonight I'm gonna see my Jeremy. They kicked off, feel for jar at the gate. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Talofa Samoa, waule ne yo kasputi alu, awal suwi alingila waule kio. Aeva eva mai ina se fudu lima iva kolu, Amo, Radio Samoa, Vevela a. Semi lo wanti o lewa to ilusful lima video chon tana o leng July 5 tala fa to ilo le fana wa onga le tu wa onga le ya sunga fua ya tala to binti o mai o to wa mai ya le onga ile de fo ya so sa e anu ile onga ya po le sa e no fo ile fale but why is your no fo at the fale ya le leng fa no ilo to mama lo ti down e vala me le tan to no mera masani o le tolu fitu tasi lima i tolu fitu tasi lima i tolu.
Ja, le tanto numero na wat talanto mo tole fanau le fo I vainga leso e pe ona masan ja io. Ja, e te fa noi mo mo e vala o me ila ile le tanto polo kalame. Ja, ile ding fo I vainga o le hawo ja vala o me ile tolu fitu tasi lima I tolu fitu tasi lima I tolu no talanto ile le na mo tole fanau na mai le o ngile de yaso e teleni ya me o sa fine sa e usitai sa onga tau fia onga ya pe ese foi le fia onga nana vai au tole nei ya a songa fu ya o le masino matilo utanto o diali tomiti ya le link numero telefoni pe o le masino I tolu fitu tasi lima I tolu o le siri mo ali tomiti fa amantai loi sisi auto o fairly home ground o fairly malai o lea ua avea nei ma home ground ia po le malai e patino I le aura kapia le moana Pasifika. O fea le malai o le moana Pasifika. Le ua le rinto sanga lua a filorima. Su e mai le ngō le malai. O na e wala au mi tolu fitu tasi lima tolu. O fea ia e po le hafo I le ngō. O le malai le ua whaonga le moana Pasifika. Mauna malai I le rinto sanga lua a filorima. Su e mai le tali wala au mai le tanto numero. They can come take it all away. Break your heart by the lights of day. Drown your love in a distant bay, so lonely. Yeah, see the ships headed for the rocks. See the time mountain over the clocks. There's a light shadows on the rocks that saves me. It saves me. That's why I wonder and follow la vida son on the night when it takes me just where I want. That's all I want. La vida son. Miss the beat if you close your eyes. Every night wears a new disguise, and I live when a new surprise surrenders. Yeah, feel it all with a willing heart. Every stop there's a place to start. If you know how to play the part with feeling, I'll play with feeling. Yeah. Why don't you wonder and follow la vida son on the night when it takes you just where you want. That's all you want. La vida son. That's why I wonder and follow la vida son on the night when it takes me just where I want. That's all I want. La vida son, son bleu y suivons la vida son. Dans la chanson, c'est toujours la vie qui chante. La vie qui chante. La vida son bleu y suivons la vida son. Dans la chanson, c'est toujours la vie qui chante. La vie qui chante, la vie dansante. ART La Vida on Soul le vango la soina uto lusul mi uto ntalo le tu life. So mi tira talanto le tanto le mo uto le ya uli fa no yo le evela mo ile. Ole ala malai la capi tonu ye le na avantu le keru o ile club. Io o tu tonu au kilani ile malai. O le wa fa ngo ino le malai na o mona Pasifika. O le la capi le mona Pasifika le ni tu sanga lua fe lo lima. O le visili la. O le ale ngo le malai le ale moana Pasifika. O le ale ngo le malai. Ma ua wala o mai tolu fitu tasi lima i tolu. O le nawa talanto mo ele ni ya o le le tanto wala o talofa. Alofa teo manu. Malo o amoyo. Manui whawhetai. Oi foi le sauno. Me kai. Me kai ritano fai. Ya e amila o le so amikai.
Manuia. Wala to me sa fila o nga famul. Assembly. Assembly. Wala fa asijila. Na fai mel timela assembly. Kusi. Mako mea onga. Ia. Mafai. Maai. Mako. Mea lunch. Ia. Uma. Uma roso so uma lea. Moe. Moi. Ngai moi o nao. Yoe. Wona se ka ia mo ia o ari. La umina e moi heri me kar. 5 minuke. 5 minuke moi. Sole se ka imanga ia mo ia o eri me kar le. Sai me lunga tanto le na talofa. Talofa servano. Mika, sole. Me lo su. Mau ia fofkai. Ia, o ko ia e lan ngal wengal kamar. Alo kai au. Oi fka e kai au. Ia. Ma solo ma lolo ale. Oi, ai ma ia ngal me siria ngai yasu. E. Ma le weekend ni mika. Ale wa mau ia fofkai. Me sa fe le weekend. Kai lo. Ole la alo le kalonga mo na pasi kamale ha. Ia se finga sa kalari mika. Me le kalonga ri mika. Le wa mangu ia fai na le mo na pasi kamalo le ha leta. Ngai vala ko ngol mana. Ia, ola na vala u sa. Vala ia adi sa ve. Ia, ola na ko langa fa ia. O manga fa fai la ko la kalonga. Ala sa vai. La sa vai ka alol mona. Ola me ko ngo falli. Falli koling. Falli koling. Falli koling. Olongo wingo lan me fa de ko ngol mona. Ole pasi polo, kikil polo. Ja, fasko alo. Ja. Basic stuff, ha? Wa ale, ise polo ele mfinga mo se ai. Na. Ja, le malo, amu ya ka o mika walu ole. Le malai le sata alo le mana le. Me kai ole ale tali o sili. Ole ale malai le wo fa ngo ino le malai al mana Pacifica le ni tausa. Fa mo. No haba. Stadium. Sure se ka ile le kere o eri me ka le. Na matanta longa ile so forward. Ai. O inga frusonya ku ya o ele kari. O ela, sure se ka ile le kere o eri. Mo ele a unga ane mo me markani ngi yo. Ali me ka. Se ka fia pe o eri me ka le. Enja me unga fa ni le viavi. Ia. O mea o ngana la fai. Tusi, fai kau le kusi. Ia. Ale lei fa am tele wala o ia lo fa tu mo a. Pase. Ja, so i foi mika sa o ia me kai. Ia. O no fava abuli. No fava. Ma eri poloka wala ki minga ru ko. Poloka wala vale sumere poloka ki. Ia. Ngai ka ula wa makarka longa peke ro ko ele amaka. O lo le de amaka. O yeri emotion. Nga life ka uyo. Ya le mika fa tele wala o mai ya lo va tu mo oi manuia nga lo nga tai wa. Ya ka pena ko. Ya so i foi ya na. Ole malai na le wo foi koina. Ole malai ole mona Pacifica rugby team. Ile de to sanga North Harbour Stadium. To sanga lenteni. Le no tau fa longo ia le tala le mana o le i pule nu o kila. Ia e tala i lano le malai la kapina. Ia aina au fa antasi matanga nu o no show me foi antu ia. No way wholesale. No way sir. Le se me fa pena tu. Ia le na wa mana. O le wa fa ngaina. Ele kalapu ale moana Pacifica por la kapi. Super rugby ale moana Pacifica le. O le mo join 15 minuto na tale o le tula e fa e ta fo fa to lunga tu por kala merfanda le rei fo ya wo lima to lunga tu e mo sto to mo o sa mo le rei fo ya songa fu e mo tibni por kala me only think a minute. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. People would be much happier if they were as good at silence as they are at speaking.
Did you know that noise is the #1 cause of stress? The reason silence is golden is because there's so little of it. Many people don't even realize how noisy their daily life is and how much it's confusing and robbing their peace of mind, family, and health. The problem is we've become so used to it, even addicted to hearing some kind of constant noise, whether it's news, music, talking, television, the telephone, and other sounds. In fact, many of us simply are not comfortable with silence. Even when we go away on holiday to relax, we still take our phone, iPod, and computer with us, or watch TV. As someone said, people today are in such a hurry, we hate to miss even one panel of a revolving door. But some of the best, most important things in life are found only in the sounds of silence. In silence, we can think of what we need to change in our life, our family, our job and career, as well as our own personal character. Silence helps us think clearly so we can set goals and understand our life's purpose. Yet silence can also give us time and freedom to not think at all, but just enjoy life's simple pleasures, like the waves of the ocean, the color and fragrance of flowers, a gentle breeze, or a beautiful sunset. It's in these peaceful and powerful moments of silence that we can appreciate our beautiful world and understand where we fit in it. It's only when we're quiet that we can begin to really listen and understand the people we love and care about. And it's in our silence that we can begin to hear the voice of our Maker. You see, He keeps waiting for us to be quiet long enough to listen. That's when you can start to get peace of mind, learning to live the right way He created you to enjoy. So right now, why not stop, take a break, and listen to what He wants to say to you through the sounds of silence. Just think a minute. OVV atu nei su whakamali dau lau talavou le e whakasa is tamaki. E pēo le e whakawhakati tolunga antua ia le polokalamina o le Think Committed o le pese fitu tashi.
Tu speciale kale sia fa putonga Kirisiano Samoa e le pitolo leo is tamaki. Tamaiti o tolungan to ina malata to polkalame fo officially mentali mo o to le dia woli o le asunga fua wa ia mea o ngai fai va veda mo va ve fu dai to ala i tanu le onga ile asoa tai au va te tele matua ile fa broina o le tiny ya e vala o mai ile fa na wa onga ile mato polkalame dea officially mentali ile nei fo i vainga o le aso maruge tele le nei fia fili tamaiti tatu toi filo ia ile aso a tau ya ilona lo fa malona nga le se ka le lima kingi le lei e te maua se me le lei ilo o langa ari ka mai ki io ya fa te tele man tu mo wil le via fi ai mo te bring fa so fu ia mo programma le fa now. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tolu amo Radio Samoa kasilima ivokuru amo o to valu minuto ntalo le July fa Samoa eva te tele mo le tanto ma futanga le dei fo ia so vola mo tango le ia vai so mo le dei ma sino fo pe ona tanto wa only mai lona lo fo mo lona le lei la sanga wale tau tamali i le tanto mafutanga i le wha moe mawalunga ia la manga lo so manto leo lo titi whaitama te antu le tuolo o tau soifua ia malo ni yola i le aso hante au tanto toi whitapai i lunga o pea mga lungalo ia a foliva le tau a tau o la mwhaiona tanto i loa ai pola le tulango le au iai pe lafo lau fo inga ia mi se lafo wha atutu i tu tonu o le pale mene o Samoa te talo oi te talo au tau whi te talo tanto uma ia to afia malia pea ia lo tanto tro ta tia le porkiki le fai porkiki au tanto ta pena le le fana alu o momoli le fana wile onga ia sau le fane a fai fui te fenga luenga pea umana moli to mi tia onga alu ma avela o telefone ma ko ifa akumule credit ia pe su el password da ko compagnie vai se si la vea se fale fenga luenga ia ono lo na te mata to le manga le fono ia ke wale ma wai soko kongi pe ke la vea i o ile to fale fainga wenga le programma la nga i fo faiva ma le fionga ia bestali an to savea le usa di bailo na sa to te ba futa si o li se temi le poana nei pe mai atala mai si lo mtua o Miriama la to po mari mai au se tali le ni fef o vidinga lo tala i vai fanua ia mai i ma o tunu o le Pasifika male la langi i le July 5 i le hafia fidei manu ye tele la singa o tutoe e mo fofuanga o le hanga i atie ba le yo le la o le kuenga asa le la i le ku o le rima le mua haru ai moe Tolo tolo ima tautu ma le penisula mai molino le tai tu pito ia pia si o utaula manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungia ia umasia uhani a o masa vali vali le pasina se i esu solo ia Samoa no uatulu se i fai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato tulele a omae mane ilano ole ni na o masia upele Langa o Samoa nei ai
ele mafai lama ona ngalo le tape mali o mai singano ono ai tine matama yung alona awala lau papa le pasina se i esu solo ia samo alo uatulu se i fai mafia fianga ie banga atene matama olo sisi vai ma pepese matata la tunele a omae mane ilano ole dio na o umasia ubele Perina ole Pacifica e fai mamita vitanga ya ita wafa apea ona lawiloa ile lalo langi atoa walai ona to atele le au mai mo ia samo i esu sulu ia samo alo uatulu se i vai mafia fianga ie banga atene matama olo sisi vai ma pepese matata la